Fakahoko atu ai pē ʻa ʻetau polokalama. Ko e hiva kamata, Hū Mai ʻEiki, ʻe tataki atu ia ʻe he kau hiva ʻApiako Tuʻuloa. Ui ki he lotu, ʻe fakahoko ia ʻe Pastor Penisimani ʻAkauʻolatonga. Himi ʻuluaki, himi 448, ʻe fakahoko ia ʻe ʻAkesa Felotu ʻAkitai, ko e palesiteni fakakātoa ʻa e fānau ako fefine ʻa e Kautaha Lautohi Tapu 2021. Lotu kamata ʻe fakahoko ia ʻe Sonatane Vahaʻakolo, ko e palesiteni fakakātoa ʻa e fānau ako tangata Kautaha Lautohi Tapu 2021. Lotu ʻa e ʻEiki, hoko atu ai pē ki he lēsoni ʻuluaki, Saame 25, veesi ʻuluaki ki he 10, ʻe fakahoko ia ʻe Losaline Halaʻapiʻapi, ko e palesiteni ʻa e kulupu Lautohi Tapu Kolisi Kuini Sālote 2021. Hiva ʻuluaki, kulupu Lautohi Tapu ʻa e Tonga High School 2021, kulupu Lautohi Tapu ʻa e kulupu Kuini Sālote 2021. Ta hoko ai ki he lēsoni hono ua, Palōvepi vahe 16, veesi ʻuluaki ki he 3, ʻe fakahoko atu ia ʻe Tēvita Seini, ko e palesiteni ia ʻa e kulupu Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Tonga ʻi 2021. Ko e hiva hono ua, ʻe fakahoko ia ʻe he kulupu Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Tonga ʻi he 2021. Pea hoko atu ai ki he lēsoni hono tolu, ko e 2 Tīmote vahe 3, veesi 14 ki he 17, ʻe fakahoko ia ʻe Naʻavuna, ko e palesiteni ʻa e kulupu Lautohi Tapu ʻa e Ako Tuʻuloa 2021. Ko e hiva hono tolu, ʻe fakahoko ia ʻe he kulupu Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Fakafaiako 2021, pea pehē ki he kulupu Lautohi Tapu ʻa e Ako Tuʻuloa 2021. Lēsoni hono fā, toʻo ia pea mei a Sione vahe 14, veesi 25 ki he 27, ʻe fakahoko ia ʻe Vilami Noa, ka ko e palesiteni ia ʻo e kulupu Fekau Au ʻo e 2021. Hoko atu ai ki hono ui ʻo e kau maʻu lakanga ke fai hono tāpuakiʻi, ʻe fakahoko ia ʻe Fakavā Noa, ko e sekelitali ia ʻo e Kautaha Lautohi Tapu ʻi Tonga ni. Lotu fakatapui ʻo e kau maʻu lakanga ʻe fakahoko ia ʻe Taufa Filiai, ko e sea ia ʻo e poate ki he Kautaha Lautohi Tapu ʻi Tonga ni ʻi he 2021. Ko e himi hono ua, 447, ʻe fakahoko ia ʻe Panepasa Toutai Telefoni, ka ko e palesiteni ʻa e kulupu Lautohi Tapu ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga 2021. Ko e malanga ʻe fakahoko pē ia ʻe he talēkita ʻa e Kautaha Lautohi Tapu, Pastor Penisimani ʻAkauʻolatonga. Himi tuku leva ko e 575, ʻe fakahoko ia ʻe Heleni Vaiangina, ka ko e palesiteni ʻa e kulupu Lautohi Tapu ʻa e Tupou Tertiary Institute. Pea ko e konga fakaʻosi leva ko ʻetau kelesi, ʻe fakahoko pē ia ʻe he talēkita ʻa e Kautaha Lautohi Tapu, Pastor Penisimani ʻAkauʻolatonga. Pea mo e monūʻia, pea tau fakaʻosi ʻaki ʻa e fasi fakafonua. Ko e anga ia tuʻu ʻetau polokalama ki heʻetau polokalama ko eni ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Kuo mau kau fakataha atu eni ʻi he fakamafola lea hangatonu ko eni pea mei he Letiō ʻe 87.5, pea pehē ki he faitā TV, faitā live stream ʻa e Tonga Vision. Kia kimoutolu ko ia ʻoku mou fanongoa mai mei he ope, pea mo kimoutolu ʻoku mou femamata mai ki he polokalama fakamāfana ko eni ko hono fakaava ʻo e Kautaha Lautohi Tapu ko eni ki he taʻu ngāue 2021. Mou vakai hake ki he peesi ʻa Facebook ʻa e Tonga Vision, pea mo e Letiō 87.5 ʻoku ʻoatu fakahangatonu ki ai ʻa e fakamafola lea ko eni. Lolotonga hiva talitali pē ʻa e fānau ako, kuo fonu ʻa e falelotu ʻi he ngaahi ʻapiako kehekehe ko ia ʻoku nau kau ki he Lautohi Tapu, ki he Kautaha Lautohi Tapu, ʻoku ʻi heni ʻa e fānau ako mei he TTI, fānau ako pea mei he Kolisi Fakafaiako, fānau ako pea mei he Kolisi Tonga, fānau ako pea mei he Kolisi Kuini Sālote, pea pehē ki he ngaahi ʻapiako kehekehe kuo nau ʻi he falelotu Uēsiliana ʻo Fasi-mo-e-Afe ʻa Tungi, ki hono lotu pea mo e malanga fakaava ʻo e taʻu ngāue ko eni ki he taʻu ko eni. Lolotonga ʻetau talitali ko eni ki he taʻanga ua ʻa pōlotu ko eni ʻi he efiafi ko eni kuo ʻosi meʻa ʻi loto ʻa e kau faifekau, pea pehē ki he ngaahi kau maʻu lakanga ʻi he ngaahi ʻapiako, kau palesiteni, pea mo e ngaahi sekelitali kuo fai hono fili, ke fai hono tāpuekina kinautolu ʻi he efiafi ko eni. Tau talitali ai pē ki he, tau talitali ai pē ki he taʻanga ua ko ia ʻa e kamata ʻa e lotu ko eni, toe pē ha ngaahi momeniti siʻi mei heni kuo kamata ʻa e malanga ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni ʻoku ʻalomālie ʻa natula pea ʻoku ʻi ai e vakai atu ʻoku tokolahi pea mo e ngaahi mātuʻa tauhi fānau kuo nau lava mai ko e poupou ai pē ʻa e ngāue lelei ko eni ʻoku kau ki ai e fānau. Ko e kulupu foki ko eni, ko e ngaahi kulupu ia ʻoku fakalele ʻi he ngaahi ʻapiako takitaha. Ko hono tanumaki pea mo hono poupou e moʻui fakalaumālie ʻa e fānau. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo ʻomi ʻa e ivi pea mo e fakafou mai ʻa e ngaahi loto ko eni ki he fānau ako, ke nau kau ki he ngaahi kulupu ko eni, ke fai hono tanumaki pea mo hono poupou ʻenau ngaahi moʻui fakalaumālie, he ko kinautolu ʻa e kahaʻu ʻo e fāmili, ko kinautolu ko e kahaʻu ʻa e siasi, pea pehē ki he kahaʻu ʻo hotau kiʻi puleʻanga ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie pea mo ha ʻamanaki lelei ki he kahaʻu ʻa e fonua ʻoku fai hono teuaki pea mo hono poupou ʻi he ngaahi tanumaki fakalaumālie ʻoku fakahoko ʻe he kau taki, kinautolu ʻoku nau fai hono fokotuʻutuʻu ʻa e kautaha Lautohi Tapu ko eni. Fakahoko pē ʻa e hiva talitali, fakahoko pē ʻe he fānau ako, fakalaumālie ʻaupito pea ʻoku fakamāfana, pea ʻoku tokolahi ʻaupito ʻa falelotu ni. Fakaafe atu kia kinautolu kotoa pē ʻoku nau fie kau mai ki he malanga ko eni, ʻoku talitali lelei kimoutolu. Fakaongo atu eni ʻi he Letiō 87.5, kae pehē ki he live stream ʻa e Tonga Vision, ke mou meʻa mai ki ai ki he ngaahi polokalama fakamāfana ʻoku fakaongo atu pea mei he falelotu Siasi Uēsiliana Fasi-moe-Afe ʻa Tonga. Moto foki ʻo e kautaha Lautohi Tapu ki he taʻu ko eni, ke ʻiloʻi ʻa Kalaisi, pea ʻai ke ʻiloa. Ko ʻenau kaveinga ko eni ki he taʻu ni, Laumālie Māʻoniʻoni, tataki au ki hoʻo moʻoni. Ko e tā fakaʻosi eni ʻa e fafangu, ko e tā ngāue eni. Pea tau kamata. folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. Taʻofi tuʻu ʻeku laka ke fou ʻi hoʻo lea, pea ʻoua ʻe tuku ke puleʻi au ʻe ha kovi ʻe taha. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou ʻa e toʻutupu. Laumālie Māʻoniʻoni, tataki kimautolu ki hoʻo moʻoni. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama malanga fakaava ʻo e Kautaha Lautohitapu ki he 2021, ko hono 448 e folofola himi, 448, ke tau hiva. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, hāʻele mo ho māfimafi, ʻa ivi ʻo kelesi. Haʻu ko e afi, fakamaʻa ʻa homau loto ni. Keina kotoa ʻa e ngaohaʻa ʻo ʻemau ngaahi kovi. Tō hifo ko e fuʻu matangi, hangē ko Penitekosi, ʻo ʻomi ha ʻelelo afi ke mau faʻa lea mālohi. Veesi fakaʻosi. ʻE Laumālie, tali mai ʻa e lotu ʻoku ʻatu. Hāʻele mo māfimafi, haʻu, Laumālie, haʻu. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu hā ho huafa, ke hoko mai ʻa hoʻo pule, ke fai ʻa ho finangalo ʻi langi na pehē foki ki māmani. ʻOtua, ko ē ʻoku ke ʻafio ʻi he taukakapa, ʻoku taʻemahakulea ho founga, ko Sātai, Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ko ia ʻoku pelutui ki ai ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ʻio, ke fakamahino ko e mafi ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ha taha ʻe kakunga, pea ʻoku ʻikai ha taha ʻe ofi pe tatau ki hoʻo fuʻu lahi na. Tala mai, ʻe Punake, Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau, ho taloni ʻoku tuʻu he taukakapa fau. ʻOku mau kau mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetukua, mo fakamālō atu ki he Tupou ʻOtua. mei ʻIsipite naʻa ke ʻomi ho kakai ʻi muʻa, tataki toafa ē mo ange ha fonua. Ko Tonga foki kuo mau ʻinasi mo tofiʻa he hala ʻemau fakafetaʻi mo e fakafiefia. Neongo ko e kiʻi kakai he tapa ʻo māmani, mamaʻo mei he ʻū fonua lalahi, mālohi mo masani. Ko hai ʻe lau homau koloa kuo ke laku mai, meʻa ʻa e sino, laumālie mo e ʻatamai. Mālō he ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai, ʻe maungofua he meʻa kotoa ke inu pea mo kai. Ko e kelekele mahu ē pea ka hala ia, ʻe lau ʻe hai homau koloa ʻe maʻu mei tahi na. Mālō ʻEiki e tokonaki maʻa homau ʻatamai. Ko e poto kehekehe ʻoku mau ʻatā ki ai, ʻikai ʻa ko ia pē, ka ko e meʻa tēpū ʻa e meʻakai ʻa e laumālie. ʻE fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie, he ko e ʻalamaite koe ʻo loto langi, ko e kulukalu koe ʻo loto tatau, ʻoku tatau mo e hā ʻaneafi hoʻo vahevahe ʻa hoʻo ʻofa. Pea neongo ʻemau tōnounou, taimi lahi ʻoku mau ʻutu mo lilingi ʻa hoʻo kelesi, ʻoku mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai, pea mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. ʻEiki, ke ke meesi kiate kimautolu, he ko hotau e manavaʻofa. Ke tāmateʻi ʻemau ngaahi angahala, Iehova, mo e lahi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Fakamaʻa ʻīsope kimautolu, pea te mau maʻa. Fō kimautolu, pea te mau hinehina ange he sino. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, he tauhi kuo fai. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e sea ʻo e poate, mo kinautolu ʻoku mēmipa ʻi he poate ʻo e Kulupu Lautohi Tapu ʻo e ʻOtu Tonga. Fakafetaʻi ʻEiki he tauhi ʻoku fai, ʻoku laumālie lelei pē talēkita ʻo e Kulupu Lautohi Tapu, ʻa e ʻū haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻEiki he tauhi kuo fai, ʻoku laumālie lelei pē sekelitali mo hono tokoni. Fakafetaʻi ʻEiki he tauhi kuo fai, ʻoku lelei pē ʻa e maʻu he tāpuaki mo e toenga e fānau Scripture Union. Pea ko ʻemau fakafetaʻiʻanga ia he ʻaho ko eni. ʻUvea pē ki he ʻAfiona, sea ʻo e poate, mo e kau mēmipa ʻo e poate, ʻa e talafaʻunga mo hono faʻufaʻu ha ngaahi meʻa ʻe toe lelei ange ai ʻa e ngāue, mo e fai hono fakaivia ʻo e Kulupu Lautohi Tapu he ʻOtu Tonga. He ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ke tāpuaki mo ke fakamonūʻia. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona, ʻa e sekelitali mo ʻene kau ngāue ʻo e Kulupu Lautohi Tapu, ke tāpuaki mo e fakamonūʻia. ʻOku mau hūfia ki he ʻAfiona ʻa e kātoa e ngaahi kolisi kotoa pē ʻoku nau kau ki he Kulupu Lautohi Tapu he ʻOtu Tonga, ke fai mai mei langi na honau tāpuaki mo honau fakamonūʻia. ʻEiki, ʻoku mau hūfia ki he ʻAfiona ʻa e talēkita ka ko ia kuo ʻoʻona e kosipeli ʻo e efiafi ko eni. Ke taumalingi mai ha kelesi, taumalingi mai ha ivi, ha mālohi, ke fai ʻaki ʻa e fatongia, pea tuku muʻa ʻEiki ke lea atu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, talamai, Tonga, ʻoku mou fie ʻalu ki he langi, Sīsū pē ko e hala, Sīsū pē ko e moʻoni, ko Sīsū pē ko e moʻui. Maʻu ʻa Sīsū, maʻu kotoa. ʻEiki, hanga ʻo fofonga mai, ʻoku mau foaki atu kimautolu ki he ʻAfiona. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻemau ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Hoku ongo nima ē, ke na ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe, ke ne fai pē ʻa hoʻo fekau. Loto mo e ʻatamai, ko ho puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai, tala ai ʻa e fatongia ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau momoi atu kimautolu ki he ʻAfiona, ke fakakakatoa ʻemau taʻekakato. Ko e lotu ia mo e hū ʻoku mau fai ni, ʻi ho huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, hā ia he 25 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 10. 25 ʻo e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki hono 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻE Sihova, ʻoku ou hapai hake hoku laumālie kiate koe. ʻE ʻOtua, ʻoku ou falala ki he ʻAfiona, ke ʻoua naʻa ku mā, ʻoua ʻe pole ʻiate au ho ngaahi fili na. ʻAua, ko e kau matatali ki he ʻAfiona ʻe ʻikai fakamā, ʻe fakamā pē ʻa kinautolu ʻoku fai kākā tuʻunga ʻau. ʻEiki, fakaʻilo mai ho ngaahi founga, hako kiate au ho ngaahi ʻalunga. Tataki au ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kita. He ko koe ko hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. Manatu ʻEiki ki hoʻo fakaʻatuʻi mo e fai ʻofa, he ʻoku talu mei tuai ia. Ko e ngaahi hia ʻo ʻete talavou mo e ngaahi angahala, ʻoua ʻe manatua. Ko hoʻo manatu mai ke taau mo hoʻo ʻofa. Koeʻuhi ʻEiki, ko e lelei ʻo e ʻAfiona. ʻOku lelei mo angatonu ʻa Sihova, ko ia ai ʻoku ne hulu ʻa e hala ki he kau hē na. Ko e angavaivai te ne tataki ʻi he meʻa ʻoku ngofua. ʻIo, ko e angavaivai te ne ako ki ai hono hala ʻoʻona. Ko e ngaahi hala kotoa ʻo e ʻEiki, ko e koto ʻofa mo e moʻoni, kiate kinautolu ʻoku tauhi ʻene fuakava mo ʻene ngaahi fakamoʻoni. ʻĒmeni. Mālie ko eni, tau kole ki he kulupu lau Tohi Tapu ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Tonga High School, kae ʻumaʻā ʻa e kulupu lau Tohi Tapu ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ke nau fai takitaha mai haʻatau hiva fakavahaʻa lēsoni. Hili ko ia, tau toki hoko atu. Mālō. Test. Test, test one. There's nothing Mālō atu ki he Palesiteni, Kulupu Lautohi Tapu ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Panepasa Telefoni, kae ʻumaʻā e faihiva, Samiu Nuku, ʻIsileli Taukolo Junior, pea mo e kau hiva ʻa e Tonga High School. Faingamālie ko eni ke tau ʻoange ia maʻa e Kolisi Kuini Sālote, nau fai mai ha hiva maʻa kitautolu. Mālō. foki ki he tokoni palesiteni, Mele Kalongataʻa kae ʻumaʻā Simoa Taufa, pea mo e kau hiva mei he Kolisi Kuini Sālote. Tauange ke tāpuekina ai pē kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻi he taʻu fakaako ko eni. Mālō. Ko hono ua e folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ʻa ia ʻoku toʻo mei he tohi ʻa Palōvepi, 16 e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei hono ʻuluaki e veesi ʻo tuku ki hono tolu. Palōvepi vahe 16, veesi ʻuluaki ki hono tolu. Pea ʻoku pehē hono hiki: Ko hono teuteuʻi ʻi he loto ʻoku ʻa e tangata, ka ko hono ʻaʻau ʻe he ʻelelo ʻoku meia Sihova ia. Ko e ʻalunga kotoa ʻo e tangata ʻoku tafe sinoʻi vai ʻi heʻene vakai ʻaʻana, ka ʻoku hanga ʻa Sihova ʻo fua ʻa e ngaahi laumālie. Tekaki kia Sihova ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke fai, pea ʻe fakahaaʻi hoʻo ngaahi fakakaukau. ʻĒmeni. Tau kole ki he kulupu lau Tohi Tapu ʻa e Kolisi Tonga ke nau fai mai ha hiva vahaʻa lēsoni maʻa kitautolu. Mālō. Mālō atu ki he kau hiva ʻa e Kolisi Tonga. Mālō ki he Palesiteni ʻo e Kulupu Lau Tohi Tapu ʻa e Kolisi Tonga, Tevita Sains, kae ʻumaʻā foki ʻa e kotoa ʻo e kulupu ʻi he fakahoko e hiva he efiafi ni. Tauange ke tāpuekina ai pē kimoutolu foki ʻe he ʻOtua fakamoʻoni ʻoku mou fai ʻi he Kolisi Tonga ʻi he taʻu ko eni. Mālō. Ko hono ua e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, hā ia he ua e ʻIpiseli ʻa Paula kia Tīmote, 3 e vahe, te u kamata lau mei hono 14 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 17. Ua e ʻIpiseli ʻa Paula, vahe 3, veesi 14 ki he 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko koe ke ke nofo ʻi he ngaahi meʻa naʻa ke ako ai, ʻa ia naʻe fakamahino atu, ko hoʻo ʻilo ki he anga ʻo e kakai naʻa ke ako mei ai. Pea mo e talu hoʻo valevale, kuo ke maheni mo e Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakapoto koe ke maʻu ʻa e fakamoʻui ʻi he tui ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e potu folofola kotoa pē ne fakamānavaʻi mei he ʻOtua, ʻoku ʻaonga foki ki he akonaki, ki he fakaʻilo hala, ki he fakatonutonu, ki he ngaohia ke māʻoniʻoni. Koeʻuhi ke tuʻu kakato ʻa e tangata fakaʻotua, kuo ʻosi sāuni ki he ngāue lelei fulipē. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni, tau kole ki he Kulupu Lau Tohi Tapu ʻa e Kolisi Fakafaiako ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e kulupu foʻou kuo kau fakamuimuitaha mai ki heʻetau lau Tohi Tapu he taʻu ni, ko e kulupu ʻa e Ako Tuʻuloa, ʻa ia ʻoku nau ʻi heni te nau fakahoko mai pea mo e hiva maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Kulupu Lau Tohi Tapu ʻa e Kolisi Fakafaiako, pe ʻoku ʻiloa ko ia ko e kulupu Taulama, nau fai mai ha hiva. Fakahili ko ia, tau hoko atu leva ki he Ako Tuʻuloa, ke nau fai mai mo ha hiva ʻi he efiafi ni. Mālō. Mālō lahi atu ki he kulupu lau Tohi Tapu ʻa e Kolisi Fakafaiako ʻa Tonga. Mālō lahi atu heni kia Mafitō ki Falemaama, kae ʻumaʻā ʻa e Palesiteni ʻa Kesiatai, Tokoni Soapelangi pea mo e kotoa ʻo e kulupu ʻi he fai ʻo e hiva ʻo e ʻaho ko eni. Tāpuekina ai pē kimoutolu ʻe he ʻOtua mo e taʻu fakaako ko eni. Ko e faingamālie ko eni, tau fiefia ke talitali lelei heni ʻa e kulupu foʻou taha kuo nau kau mai ki he lau Tohi Tapu ʻi he taʻu 2021, pea mei he ʻapiako ʻoku ʻiloa ko e Ako Tuʻuloa ʻa e puleʻanga, pea ʻoku ʻi heni ai ʻa ʻenau faiako, kae ʻumaʻā ʻa e kulupu ke fakahoko mai ha hiva. Ko ʻetau talitali lelei heni Ako Tuʻuloa, nau fai mai ha hiva, hiva fakaʻosi ia ʻo e ngaahi hiva ʻo e efiafi ni. Mālō. Thank Fakamālō lahi atu heni ki he faihiva. ʻE foki ʻa e fiefia heni ke fakafofonga, Sea e Poatea, e fakamālō lahi ki he ʻEiki Minisitā Ako, ka ko e puleako ia ʻo e kiʻi ako ko eni, Honourable Huʻakavameiliku, pehē ki he Talēkita Ako, kae fangalo ʻa Felisita Vuna, mo e kau faiako, mo e kau ngāue kotoa pē ʻo e akoʻanga ni, mo kimoutolu kātoa, fakamālō lahi atu hoʻomou lava mai he ʻaho ni, hiva mālie mou fakahoko he ʻaho ni, ʻoku langilangiʻia e ʻOtua. Talamonū atu ki he ngaahi feinga kotoa pē kuo mou fakahoko he taʻu ko eni, tāpuekina ai pē kimoutolu kotoa ʻe he ʻEiki ʻi he fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Mālō. Ko hono fā ʻo e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, toʻo ia mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻa Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Sione, 14 ʻo e vahe, ʻe te u kamata lau mei he 15 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 27. Sione vahe 14, veesi 25 ki he 27. ʻOku pehē hono lea: Ko e ngaahi meʻa ni kuo u tala atu ʻi heʻeku kei ʻiate kimoutolú. Ka ko e Taukapo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa, ko e tokotaha ko ia te ne ako kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē, pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Ko ʻeku ʻalu eni, kau tuku ha fiemālie kiate kimoutolu. Ko ha fiemālie ʻaʻaku ʻoku ou foaki atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai hangē ko e foaki ʻa māmani ʻa ʻeku foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, ʻumaʻā haʻane manavahē. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ki he Sekelitali ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻi Tonga, Fakavānoa, ke ne lava mai ʻo fakahoko atu hono ui ʻo e kau maʻu lakanga ʻo e Kautaha Lautohitapu ki he taʻu 2021, ʻe fakahoko ʻa hono fakatapui ʻi he efiafi ni. Mālō. Tapu e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Sea ʻo e Poate, Faifekau Taufa Filiai. Tapu mo e Talēkita ʻo e Kautaha Lautohitapu, Faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Ke ʻatā moʻoku e faingamālie ʻo e efiafi ni ke ui atu mo fakaongo atu ʻa e kau ngāue mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e Kautaha Lautohitapu ki he 2021 ni. Ko e ʻuluaki, ko e kau mēmipa ʻo e Poate Pule ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻa Tonga. Ko e Sea ʻo e Poate, ko e Faifekau Taufa Filiai. Ko e Tokoni Sea ʻo e Poate, ko e Faifekau Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Ko e Talēkita, Faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Ko e Faifekau Toketā ʻAlifaleti Malakaimone. Ko e Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoanga, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki. Faifekau Toketā Meleʻana Puloka. Faifekau Toketā Sela Taufatofuamanu. Faifekau ʻEtilati Vaenuku. ʻOfa Napaʻa. Tania Laumanulupe Tupou. Kōmisi Fihaki. Taniela Sila. Meleʻana Kauvaka. ʻAna Mohokoilomu. Fakavānoa, pea mo Kalolaine Vave. Kātaki ko kimoutolu ʻe fakahoko atu ʻa hono ui ʻi he efiafi ni, fakamolemole ka mou meʻa mai ki muʻa, pea hili pē ʻa e ui ʻo e fatongia ko eni, kole ki he Sea ʻo e Poate, Faifekau Taufa Filiai, ke ne fakahoko ʻa hono lotu tāpuekina ʻa e kau ngāue ʻo e 2021. Ko e kau ngāue ʻo e ʻŌfisi ʻo e Kautaha Lautohitapu, Vahefonua Tongatapu ki he 2021. Ko e Talēkita, Faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Ko e Sekelitali ʻo e Kautaha Lautohitapu, Fakavānoa. Ko e Tokoni Sekelitali ʻo e Kautaha Lautohitapu, ko Kalolaine Vave, pea mo Hopoi Petelo Fineanganofo Kaloniafu. Ko kinautolu eni ʻa e fānau ako kuo ui pea mo fili ʻe he ʻEiki ko e kau maʻu lakanga ki he ngaahi ʻapiako. ʻUluaki, ko e Kolisi Kuini Sālote. Ko e Palesiteni, Losaline Halaapiapi. Tokoni Palesiteni fika ʻuluaki, ʻAmelia Tava. Tokoni Palesiteni fika ua, Mele Kanongataʻa. Ko e Sekelitali, Simoa Taufa. Ko e Tokoni Sekelitali fika ʻuluaki, Pesi Lilopau. Tokoni Sekelitali fika ua, Angelina Satini. Ko e Tauhi Paʻanga, ko Charity Manuofetoa. Ko e tokoni tauhi paʻanga fika ʻuluaki ko Liu Tolu. Tokoni tauhi paʻanga fika ua ko Sālome Fīnau. Ko e sētuata ko ʻOlive Tukutau. Ko e tokoni sētuata fika ʻuluaki ko ʻAna Vea. Ko e tokoni sētuata fika ua ko Muimuikovi Veʻetūtū. Ko e worship leader, Mele Kanongataʻa. Tokoni fika ʻuluaki ko Jane Taufa. Tokoni fika ua ko Kilisitiina Mahe. Ko e ʻōfisa fakafetuʻutaki ko ʻEseta Noa, pea ko e tokoni ko Seini Paipa. Ko e kau maʻu lakanga ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e palesiteni ko Panepasa Telefoni. Tokoni palesiteni fika ʻuluaki Robinson Māsila. Tokoni palesiteni fika ua Meleane Tuʻionetoa. Ko e sekelitali ʻOlivia Ika. Tokoni sekelitali fika ʻuluaki ko Senofoni Taione. Ko e tokoni sekelitali fika ua ko Janet Palu. Ko e tauhi paʻanga ko Jennifer Telefoni. Ko e tokoni tauhi paʻanga fika ʻuluaki ko ʻAioema Valita. Tokoni tauhi paʻanga fika ua ko Halaholo Vete. Ko e sētuata Samiu Nuku. Tokoni sētuata fika ʻuluaki ko Nolin Vaenuku. Tokoni sētuata fika ua Feliuaki Mokofisi. Ko e worship leader, Uikelotu Toʻia. Tokoni fika ʻuluaki Malia Kaitapu. Ko e tokoni fika ua ko Robinson Māsila. Ko e ʻōfisa fetuʻutaki ko Janet Palu. Pea ko e tokoni ʻōfisa fetuʻutaki ko Mele Hungalu. Ko kinautolu eni e kau maʻu lakanga ʻa e Kolisi Tonga. Ko e palesiteni Tēvita Sains. Tokoni palesiteni ko Tēvita Leini. Ko e sekelitali ko Eric Laume. Tokoni sekelitali fika ʻuluaki ko Kolo Afemui. Ko e tokoni sekelitali fika ua ko Tēvita Hē. Ko e tauhi paʻanga ko Lātū ʻAtunaisa. Ko e tokoni ko Tēvita Tongilava. Pea ko e sētuata ko Siosaia Tupouʻata. Ko e kau maʻu lakanga ʻa e Kolisi ko Tupou ki he taʻu 2021. Ko e palesiteni ko Sionatane Teolosia Foʻou Vahaʻakolo. Tokoni palesiteni fika ua ko Keleveni Voni. Tokoni palesiteni fika ʻuluaki ko Likio Taulani. Sekelitali ko Setaleki Tai. Ko e tokoni sekelitali fika ʻuluaki ko Siale Ngata. Tokoni sekelitali fika ua ko Taniela Fekau. Ko e tauhi paʻanga ko Wesley Vaipulu. Ko e tokoni tauhi paʻanga fika ʻuluaki ko ʻAholoka Kilifi. Tokoni tauhi paʻanga fika ua ko Misaeli Taungākava. Ko e sētuata ko Haʻunga Liuaki. Tokoni sētuata fika ʻuluaki Uikelotu Afeaki. Pea ko e tokoni sētuata fika ua ko Sione Uihahau. Ko kinautolu eni e kau maʻu lakanga ʻa e Kolisi Fakafaiako. Ko e palesiteni ko ʻAkesa Felotuaʻaki Kavafonoʻatu Tai. Ko e tokoni palesiteni ko Soape Langi. Ko e sekelitali ko Tēvita Saipaʻia. Pea ko e tokoni sekelitali ko Hopoi Fineanganofo. Ko e tauhi paʻanga ko Jordan Halaifonua. Ko e tokoni tauhi paʻanga ko ʻAna Tupou. Ko e sētuata ko Mele Funaki. Ko e tokoni sētuata ko ʻAna Tauʻaika. Ko e worship leader ko Tuiasi Fīnau, pea ko e tokoni ko Filimone Taupaki. Ko e ʻōfisa fakafetuʻutaki ko Fifita Taungākava. Ko e kau maʻu lakanga ʻa e Tupou High School. Ko e palesiteni Salesi Polo. Ko e tokoni palesiteni ko ʻEni Maue Lelenoa. Ko e sekelitali ko Jennifer Taufa, pea ko e tokoni ko Manu Paletuʻa. Ko e worship leader ko Lesieli Afu. Ko e kau maʻu lakanga eni ʻa e TTI ki he taʻu 2021. Ko e palesiteni ko Heleni Vaiangina. Ko e tokoni palesiteni ko Taniela Halahuni. Ko e sekelitali ko Tupou Taunaʻuta. Ko e tokoni sekelitali ko Filifono Fonohema. Ko e tauhi paʻanga ko Jeremy Collins. Ko e tokoni ko Sela Maea. Ko e sētuata ko Mele Fīnau Palavi. Ko e tokoni sētuata ko Manu Fisiʻihoi. Ko e worship leader ko Latai Mafileʻo. Pea ʻoku tokoni ki ai ʻa Tēvita Lolohea. Ko e kau maʻu lakanga ʻa e Ako Tuʻuloa ki he 2021. Ko e palesiteni Naʻa Vuna. Ko e tokoni ko Paula Filimailangi. Ko e sekelitali ko Losena Fatai. Ko e tokoni ko Suli Pangai. Ko e tauhi paʻanga ko Paula Filimailangi. Ko e tokoni ko Sefi Tuʻivai. Ko e ʻōfisa fetuʻutaki ko Kafoa Vaitohi. Ko e kau maʻu lakanga eni ʻa e kulupu fekau au ki he 2021. Ko e palesiteni ko Viliami Noa. Tokoni palesiteni Pisila Fifita. Sekelitali Viliami Mapakaitolo. Ko e tokoni ko Meta Mofisi Tafolo. Ko e tauhi paʻanga ko Naʻa Vuna. Ko e tokoni ko Petelo Kaloniafu. Ko kinautolu eni ʻa e fānau ako kuo fai ʻa hono fili pea mo hono ui ke nau fataki ʻa e fatongia fakakātoa ʻa e kautaha Lautohi Tapu ki he taʻu 2021. ʻA ia ko e palesiteni fakakātoa maʻa e fānau fefine ko ʻAkesa Felotuaʻaki Kavafonoʻatu Tai, pea mei he Kolisi Fakafaiako. Ko e palesiteni ki he fānau tangata ki he taʻu 2021 ko Sonatane Telosiafoʻou Vahaʻakolo pea mei he Kolisi ko Tupou, pea ʻoku fakanofo ki ai e hingoa maʻu he tāpuaki, ko e koloa kuo tō pea mei he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Ko e Tokoni Palesiteni Fakakātoa ʻa e Fānau Ako ʻa e Kautaha Lautohi Tapu, ko Tēvita Seini pea mei he Kolisi Tonga. Ko e Tokoni fika ua, ko Jesse Mausia pea mei he Kolisi Tailulu. Ko e Sekelitali Fakakātoa ʻa e Fānau Ako, ko ʻOlivia Ika. Pea ko e ongo Tokoni Sekelitali, ko Setaleki Tai pea mei he Kolisi ko Tupou, pea mo Eric Laume pea mei he Kolisi Tonga. Ko e Tauhi Paʻanga Fakakātoa ʻa e Fānau Ako, ko Jennifer Telefoni pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea ko e Tokoni Tauhi Paʻanga Fakakātoa, ko Charity Manuofetoa pea mei he Kolisi Kuini Sālote, pea mo Wesley Vaipulu pea mei he Kolisi ko Tupou. Ko e ngaahi vahefonua, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻa e malanga fakaava pea mo hono fakatapui ʻo e kau ngāue pea mo e kau maʻu lakanga ʻa e vahefonua Vavaʻu ʻi he vahefonua Vavaʻu pē. Kae pehē ki Haʻapai ʻi he vahefonua Haʻapai, pea pehē foki ki ʻEua ʻi he vahefonua ʻEua. Ko e ʻapiako kuo nau kau foʻou fakamuimuitaha mai ʻi he taʻu ni, mēmipa ki he Kautaha Lautohi Tapu, ko e ʻapiako Tuʻuloa. Pea ko e vahefonua Niuafoʻou, ko e ongoongo fakamuimuitaha pea mei he vahefonua Niuafoʻou, kuo lava foki ke fokotuʻu e kiʻi kulupu Lautohi Tapu ʻi he vahefonua Niuafoʻou ʻi he Niua High School, pea ʻoku tataki pē ia ʻe he puleako, Losaline Taufalele, pea kuo ʻosi lava foki ʻa hono fakahoko pea mo hono fili ʻenau kau maʻu lakanga. ʻI he efiafi ni, ʻoku ui ʻe he ʻEiki pea mo fili ʻa e kau ngāue mo e kau maʻu lakanga ʻo e Kautaha Lautohi Tapu ki he taʻu 2021, ʻoku feʻunga ia pea mo e kau ngāue mo e kau maʻu lakanga ʻe toko 107. Ko kinautolu ia kuo fili ʻe he ʻEiki ke fakahoko ʻa e fatongia ngāue ʻa e Kautaha Lautohi Tapu ki he taʻu foʻou ko eni. ʻOku ʻi ai e talamonū atu kiate kimoutolu. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku fai e kole ki he sea ʻo e poate, Faifekau Taufa Filiai, ke kātaki fakamolemole kae fakahoko ange muʻa ʻa hono lotu tāpuekina ʻo e kau ngāue foʻou ʻa e Kautaha Lautohi Tapu ki he taʻu 2021. Mālō. Tau fakafetaʻi atu pē ki he ʻOtua, he fatongia ko e sea ʻo e poate Kautaha Lautohi Tapu. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu toko 107 ko eni kuo ui ʻe he sekelitali he ʻaho ni ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ki he fānau ako. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino atu fānau, ko hotau fāmili ʻoku tokolahi, toko 100 tupu. Ka ke tau fakafetaʻi he ʻoku ʻikai ko hotau ivi, pe ko hotau poto ʻoku tuʻunga hotau ui. Ko e falala ki he ʻOtua, ko e meʻa mahuʻinga taha ia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakafonu ivi kitautolu. Ke fai e ngāue ʻoku tau loto lahi, ʻoku ʻikai ke tuʻunga hotau poto, ʻikai ke tuʻunga hotau ivi, ko ʻetau falala ʻOtua, mo e tataki fai he Laumālie maʻatautolu. ʻAtu e ʻofa lahi mo e talamonū kiate kimoutolu ke fai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻAfiona, ko e ʻOtua lahi, ko e mafi taʻeliua koe. Fakafetaʻi homau laumālie, ko e ʻuhinga ko e efiafi fakakoloa ko eni, kuo mau fakatahataha mai ki he falelotu ni, ʻoku ʻikai ke mau foʻou ki ai, ka kuo mau angamaheni ʻaki he ngāueʻaki mo e tali kimautolu ʻe he faifekau kae ʻumaʻā e siasi, ke mau ngāueʻaki ki he ngaahi malanga, pea pehē pē foki ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e Kautaha Lautohi Tapu. Koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai kiate kinautolu kotoa pē e kau mēmipa ʻo e poate pule ʻo e Kautaha Lautohi Tapu. ʻIkai ke ngata ai Hoʻo ʻAfio, ka ko e ui ʻoku ke fai kiate kinautolu ʻa e fānau ako ʻi he ngaahi ʻapiako, kuo nau pole ʻOtua mo tali e ui ʻa e ʻAfiona ki he ngaahi lakanga mo e ngaahi fatongia ʻo e taʻu ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻOtua, he ui tangata ʻa e ʻAfiona, kuo fai pea mo ui fefine ke fai e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻunuʻunu ki ha kuonga Hoʻo ʻAfio, ʻoku faiva ola ʻa e tēvolo he ngāue ʻoku ne fai he toʻutangata ni, kae tautautefito ki he toʻutupu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau tuʻatamaki, koeʻuhi ko ʻemau falala ʻOtua, mo e mahino kiate kimautolu Hoʻo ʻAfio, hoʻo tāpuakiʻi ʻa e ngāue ʻoku fai he Kautaha Lautohi Tapu. Fakafetaʻi ʻa homau laumālie. ʻOku mau kau fakataha heni Hoʻo ʻAfio, pea mo kinautolu kotoa pē kau mēmipa ʻo e poate, sea, tokoni, kae ʻumaʻā foki Hoʻo ʻAfio e kau mēmipa, pehē foki he talēkita, mo kinautolu e kau ngāue kotoa pē ʻi ʻōfisi. Pehē ki he ongo palesiteni ʻo e kautaha lautohitapu, fefine pea mo tangata. Pehē ki he ngaahi palesiteni ʻo e kautaha lautohitapu ʻo e ngaahi ʻapiako, mo e ngaahi maʻu lakanga kotoa pē. Fakafetaʻi hoʻo ʻAfio, ko e ui kuo ke fai. Ko ʻemau fakataha he efiafi ni, ko ʻemau lotu pē ia hoʻo ʻAfio. Ke hangē ko e folofola ʻoku lau maʻamautolu he efiafi ko eni. ʻE Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ke hāʻele mai ʻo faʻo fale, mo ke tataki, mo ke fakapotoa, mo ke fakaivia. Hangē ko e fakamanatu kuo fai ʻe he folofola he efiafi ko eni ʻe Paula, ko e tamai ʻi he lotu, ʻa siʻi Tīmote, ko e tamaioʻeiki naʻe ui kuo ne kei siʻi ke fai e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻA e fakamanatu, talu hoʻo valevale, mo maheni pea mo e Tohi Tapu. Ko e kole ʻana ne fai mo e fakaʻamua, ke fakapotoa e tamaioʻeiki ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Mau lotu pē ia he efiafi ni hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko siʻi fānau ko eni, mo kinautolu kotoa pē kau maʻu lakanga he kautaha lautohitapu. Ko ʻemau lotu pē ia hoʻo ʻAfio. Ke hoko e folofola, ko e maʻuʻanga ivi tefito ia. Fai ai hono fakapotoa, ko e potu folofola kotoa pē ne fakamānava mei he ʻOtua, ʻo hangē ko e fakamanatu kuo fai ʻe Paula kia Tīmote. ʻOku ʻaonga ia ke fai akonaki, ke fakaʻilo hala, ke tokonia mo ngaohia ke māʻoniʻoni, fai hono ʻanga ʻOtua hono fakatonutonu e moʻui hoʻo ʻAfio ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku nau fai. Tāpuekina kinautolu hoʻo ʻAfio, e kau maʻu lakanga kotoa pē, fakaʻā honau mata ke nau ʻā ʻo ʻilo. Naʻe ʻikai ko kinautolu naʻa nau ui kinautolu, ka ko e ʻAfiona naʻa ke ui kinautolu. Fakatapui kinautolu. Fakafonu ʻa kinautolu ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO fakaivia ʻa kinautolu he fatongia te nau fai ʻi he taʻu ko eni hoʻo ʻAfio. Ke nau faiva ola he toutai tangata mo toutai fefine maʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina kinautolu. Ke ʻi ai ha taimi te nau faingataʻaʻia ai, fakamanatu pē kiate kinautolu, ko e ngāue he ʻikai ke faingofua maʻu pē. Ko e palōmesi naʻa ke fai, ʻoku ke fie muimui mai, fua ho kolosi. Pea ke muimui mai hoko ko hoku lahi. Naʻe ʻikai ko ha palōmesi ia ki ha malimali. Naʻe ʻikai ko ha palōmesi ki ha fiefia. Ka ko e ngāue, ʻoku ʻi ai pē hono faingataʻa. Fakafetaʻi, ko ʻemau lotu pē ia hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai pē mei langi na, ʻa kinautolu ni kotoa pē. Fakatapui pē mei langi, ʻaki ho Laumālie, pani ʻaki kinautolu mo ke fakaivia. Ke nau hoko ʻOtua, ko e ngaahi maama, ke nau ulo atu honau ngaahi ʻapiako. ʻIo ʻOtua, ke fakahinohino e hala, ko Sīsū pē e hala, ke fou ai ʻOtua ki he moʻui taʻengata. Fakaʻā ʻOtua mata, kau tamaioʻeiki ni mo e kau kaunanga. Ko e ʻOtua lahi ʻoku mau kau. Ko e ʻOtua fonu palōmesi. Ko ʻene ngaahi palōmesi ʻoku mau tuʻu ai. Ko ia ʻoku mau tuʻamelie ai. Ko ia ʻoku ne fakaivia kimautolu. Teʻeki ai haʻane lea. Teʻeki ai haʻane lea e loi. Teʻeki ai haʻane lea e taʻehoko. Ko e palōmesi kotoa pē ʻoku ne fai ko e moʻoni. Fakafetaʻi homau laumālie ki he tangata. Fakaivia kimautolu, fakatapui kimautolu ki he ngāue ʻa e kautaha Lautohi-Tapu he taʻu ko eni. Ke mau hiki pē ho huafa ke māʻolunga taha. Fakahinohino e hala ki he moʻui taʻengata, ki he taha kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi atu ho huafa, tāpuaki mai kimautolu mo ke tauhiʻi, fakaulo mai ho fofonga mo ke ʻaloʻofa. Hangai fofonga mai Sihova, ʻomi melino. Fakaʻinasi ʻaki kimautolu ki hoʻo ngāue. Ke ʻaʻau pē ʻa e langilangi mo e kolōlia taʻengata. Mau hoko pē ko e kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga taʻeʻaonga pē. Ke fai pē ngāue ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō. Kole ke tau hoko atu ki he folofola himi hono ua. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai, 447 e himi, 447, mou kātaki meʻa ke tau hiva. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi, ʻo tufa ke mau fonu ai. Hāʻele mai ʻo fakamaama ʻa homau ngaahi ongoʻanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo ʻofa ʻi homau ʻatamai kotoa, ʻo ngaohi ke mālohi pē ʻa e vaivai homau laumālie. Veesi fakaʻosi. ʻE, fakaʻilo kiate au ʻa e toko tolu toputapu, kae ʻatu pē ʻa e fakamālō he Tamai pea mo e ʻAlo, mo koe foki Laumālie ʻi he kuonga fulipē. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke hoko e lea hoku ngutu ni mo e fakalaulauloto homau loto ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea ke ʻalu atu mālohi heletā fakatoumata hoʻo folofola, ke ne maioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho kakai, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ka ko e taukapo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau mai ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa, ko e tokotaha ko ia te ne ako kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē, pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi Tonga, mo ʻene ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo Pilinisi ʻAta, Pilinisi Tungī, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu pea mo e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio. Tapu pea mo e ʻEiki Kātinali Mafi ʻo e Siasi Katolika Loma. Tapu pea mo Faifekau Sēmisi Fonua, Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palēmia, Honourable Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Tapu pea mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue ʻi Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā e kau taki kotoa pē ʻo e Puleʻanga ʻo Tonga. Tapu heni pea mo e tangataʻeiki faifekau pule e vāhenga fasi mo e afi ʻa Tungī, Faifekau Samisoni Tuʻiaki, kae ʻumaʻā e faifekau mālōlō Samiu Tuʻiʻonetoa, sētuata kae ʻumaʻā e kāingalotu e fasi mo e afi ʻa Tungī. Fakatapu atu heni ki he Sea e Poate e Kautaha Lautohitapu ʻi Tonga, Faifekau Taufa Filiai, tapu mo e Tokoni Sea, Faifekau Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Tapu pea mo e Palesiteni mālōlō, Toketā ʻAlifeleti Malakaimone, kae ʻumaʻā e Palesiteni e Siasi ʻo Tonga, Toketā Tuʻipulotu Kātoanga, mo e kau mēmipa kotoa pē ʻo e Poate Pule ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻi Tonga. Tapu pea mo e Palesiteni Ako, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka. Tapu pea mo e Puleako e Tonga High School, Sipola Halafihi. Tapu pea mo e Puleako e Kolisi Kuini Sālote, Toketā ʻAsinati Samate. Tapu mo e Puleako e Kolisi ko Tupou, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. ʻE foki ʻa e fakatapu atu heni ki he kau puleako kotoa pē, kae ʻumaʻā e kau tokoni puleako, kau tiuta lahi, kau faiako, mou poupou mai ki he ngāue e Kautaha Lautohitapu. Fakatapu atu heni ki he kau matāpule ʻuluaki ʻo e ngaahi akoʻanga. Tapu kia Mafitō ki Falemaama, Mafitā ʻUluafi, kae ʻumaʻā foki ʻa e fakatapu heni kia Moʻunga ki he Loto, pea mo e kotoa e kau matāpule ʻuluaki kotoa pē ʻo e ngaahi akoʻanga. Fakatapu atu heni ki he Palesiteni fakakātoa e fānau ako ki he taʻu ko eni, e fānau tangata, Sonatane Vahakolo, kae ʻumaʻā e Palesiteni ki he fānau fefine kotoa e Kautaha Lautohitapu, ʻAkesa Felotuaʻaki Kava Fonoʻatutai, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē kuo fakatapui he ʻaho ko eni. Fakatapu atu foki ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau kotoa pē kuo mou meʻa mai ke poupou ki hoʻomou fānau ʻi he Tohi Tapu, hangē ko e moto e Kautaha Lautohitapu, ke ʻiloʻi ʻa Kalaisi, pea ʻai ke ʻiloa. Tala mo kāpui ʻa e tala fakatapu, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa, ke fai ha malanga maʻa kitautolu ke kamata ʻaki ʻa e taʻu ngāue e Kautaha Lautohitapu ki he taʻu 2021. Ko e kaveinga fakamāmani lahi e Kautaha Lautohitapu ʻi he ngaahi fonua ʻe 130 ʻoku mēmipa he Kautaha Lautohitapu ʻoku pehē: Ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka mo e maama ki hoku hala. Tokanga ʻoku fai ʻe he Poate Pule ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻa Māmani pea kau ki ai mo e Poate ʻo Tonga ni, ke ʻiloʻi ʻa Kalaisi, pea ʻai ke ʻiloa. Ke talaki ʻa Sīsū Kalaisi ki he toʻutupu mo e fānau, ki he fānau ako ʻi he ngaahi akoʻanga kotoa pē ʻo e fonua, mei he lēvolo e ʻunivēsiti mo e tēsiale, ki he ngaahi kolisi, pehē hifo ai ki he lautohi puleʻanga, ako tokamuʻa pea mo e ngaahi akoʻanga kotoa pē, ke lau ʻa e Tohi Tapu, pea ʻilo, pea tali, pea tui kia Sīsū Kalaisi. Laveʻi pē ʻoku tau ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe. Fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi fungavaka kotoa pē ʻoku mou kau mai ki he Kautaha Lautohitapu. Ko e Kautaha Lautohitapu ʻoku ʻikai ko ha siasi, ka ko e maʻunga kelesi, ko e feohiʻanga fakalaumālie ʻoku fakatahataha mai ai ʻa e fānau ako mei he ngaahi fungavaka kehekehe, ke lau ʻa e Tohi Tapu pea talangofua ki ai. Teʻeki ai ke hoko atu ʻetau malanga ʻa e ʻaho ko eni, ke fakahoko atu ʻetau kaveinga mo ʻetau veesi malanga, fie toʻo pē faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e fakamālō tuʻa ʻa e kiʻi motuʻa ko eni, kae ʻumaʻā hoku kiʻi loto fale, koeʻuhi ko e ʻapisia, ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he tamai ʻo e loto fale. Ka ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke hapai atu ʻa e fakamālō ki Heʻene ʻAfio Tama ko Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, kia Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, ki he Sea ʻo e Poate kae ʻumaʻā ʻa e kau mēmipa ʻo e Poate, Sea ʻo e Tesi ʻo e kau taki lotu kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē ʻo e fonua. ʻIkai fangalo ai kimoutolu, fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ʻo e Kautaha Lautohitapu, ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē naʻa mou tapa mai ai, ngaahi tokoni naʻe fai ki he kiʻi fāmili tuʻa ko eni. Langilangiʻia pea kolōlia ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Tau fakafoki pē langilangi kiate ia. Ko e veesi malanga ʻo e ʻaho ni, Sione vahe 14 veesi 26. Ka ko e Taukapo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau mai ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa, ko e tokotaha ko ia te ne ako kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē, pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Kaveinga malanga. Ka ko ia pē ʻa e kaveinga ʻa e Kautaha Lautohitapu ki he taʻu 2021. Laumālie Māʻoniʻoni, tataki au ki hoʻo moʻoni. Laumālie Māʻoniʻoni, tataki au ki hoʻo moʻoni. ʻI he ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakapapauʻi ʻe he tamasiʻi mo e taʻahine ako kotoa pē ʻi Tonga ni, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e sisitemi ako ʻoku ne kau ki ai, ke ne fakapapauʻi ʻa e fehuʻi ko eni, pe ʻoku ne moʻui, pe ʻoku ne mate. Moʻui fakalaumālie, pe mate fakalaumālie. Palopalema e ʻaho ni ʻi he fonua ʻoku lahi e kakai ia ʻoku nau mate fakalaumālie. Fakaʻuli holo pē hala Vuna mo e hala Tāufaʻāhau ka kuo ʻosi mate ia. ʻAlu mate holo pē. ʻAlu atu ki he ngāue mate. Haʻu ki ʻapi mate. Lea he fāmili, mate fāmili. Lea he siasi, mate ʻaupito e siasi. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke tali ʻa Sīsū Kalaisi, pea ʻikai ke pule ʻa Sīsū Kalaisi he moʻui, pea ko e meʻa pē hoko ko e mate. Sio mate, lea mate, fanongo mate, meʻa kotoa pē mate mate. Ka kapau te tau fakakalakalasi e mate he ʻaho ni, fānau ako, ʻoku fele ʻa e ngaahi kalasi kehekehe ia ʻa e mate fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e mate loi. Ko e niʻihi ia ʻoku hangē pē ko e fanga kiʻi ʻakau ko eni ʻoku ui ko e mate loi. Ko ʻene hā mai pē ko ē ʻa e mātuʻa kuo moʻui lelei, malimali lelei pea anga lelei ʻi ʻapi ki he mātuʻa. Ko ʻene hū pē he matapā e ʻapiako, kamata leva ʻene mate loi. Kamata leva ʻene kākā, hola he kalasi, ngāue moʻua, mo e ngaahi meʻa kotoa ko ia. Ko e fehuʻi fika ʻuluaki ia ʻoku fai he malanga e ʻaho ni, ʻoku ke moʻui pe ʻoku ke mate? Hangē ko e tokotaha tafaʻaki, ʻeke ange ki ai, ʻoku ke moʻui pe ʻoku ke mate? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ʻoku pehē pē mo e fehuʻi he efiafi ni, moutolu ko ia ʻoku meʻa mai he laivi ko eni ʻo e Kalia Production, kae ʻumaʻā e laivi ko eni e FM 87.5. Takitaha fehuʻi pē hono loto fale. Fehuʻi pē tangataʻeiki ki he fineʻeiki, fehuʻi e fineʻeiki ki he tangataʻeiki, ʻoku ke moʻui koā pe ʻoku ke mate? Ko e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, ko e moʻui fakalaumālie. Tokolahi e kakai ʻi māmani, Fakafuofua ko Siaina ʻoku ʻi he toko 1.3 piliona. ʻI he ngaahi tohi kakai ko ia he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Pea fai ʻa e fakafuofua ki māmani, ki he fuʻu tokolahi ʻo māmani ʻoku lau piliona. Pe ʻoku ʻi he 5 ki he 6 piliona e tokolahi ko ia ʻo māmani, tokolahi ʻaupito e kakai māmani. Ko e fehuʻi, ko e toko fiha nai ʻoku moʻui fakalaumālie ʻi māmani? Ko e toko fiha nai ʻi māmani ʻoku moʻui kia Sīsū Kalaisi? ʻOku ou tui naʻa fuʻu mamaʻo ʻa māmani ka tau ʻomi ki Tonga ni. Ko e toko fiha nai ʻi Tonga ni ʻoku nau moʻui kia Sīsū Kalaisi? Ko e meʻa ko ē ʻoku lahi ai e ngaahi palopalema he ʻaho ni, ko e mate fakalaumālie. Ko e meʻa ko ē ʻoku lahi ai e fuhu, ko e fānau ko ē ʻoku nau fuhu mo kē, ko e fānau ia ʻoku mate fakalaumālie. Sio he fakapoʻuli, lea he fakapoʻuli, ʻoho he fakapoʻuli, talanoa he fakapoʻuli, pea fakapoʻuli ai pē ʻenau moʻui. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ko au eni te u ʻalu ki he langi ʻo teuteu e ʻapi. ʻApi ia ki he kakai kotoa pē ʻoku nau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pe ko e kakai kotoa pē ʻoku nau fanauʻi foʻou. Pe ko e kakai kotoa pē ʻoku nau tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. Te ne ʻalu ʻo teu e ʻapi kae toki haʻu. Kae lolotonga ko ia ʻa e ʻalu ʻa Sīsū ke teuteu e ʻapi, hanga ʻe Sīsū ʻo tuku mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e pēsona ia hono tolu ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha. Ko e pēsona. Tokolahi ʻiate kitautolu ke tau fanongo pē ki he lea ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, tau fakakaukau tautolu ki he lea kehekehe. Pea tau hanga leva ʻo tekeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakakaukau eni ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e meʻa ia ʻa e ngaahi siasi fakaPenitekosi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e ʻOtua, ko e pēsona ia hono tolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi ongo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tangi e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mamahi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e pēsona. Talaange ʻe Sīsū, sai ʻeku ʻalu. ʻAlu au ki langi, kae hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ʻene hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku haʻu ia ke nofo ʻi loto he moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, hoʻo tali ko ē e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAho ko ē ʻoku ke tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku hoko mai ai pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ki ho loto, pea mo hoʻo moʻui. He ko e palōmesi ia ʻa Sīsū. ʻAho pē ʻoku ke fakaava ai e matapā ho loto, ʻikai ke ke toe pule koe kiate koe. ʻIkai ke toe pule au kiate au. Meʻa kotoa pē ʻoku fai, kuo pau pē ke fakaongoongo, fakaminiti ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fehuʻi, ko fē leva e meʻa ʻe lea mai e Laumālie Māʻoniʻoni? Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kau ai ki he kautaha lau Tohi Tapu. Ke ke lau e Tohi Tapu, pea ke lau, pea ke lau, pea ke lau e Tohi Tapu. He te ke lava ʻo fanongo ai ki he leʻo ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku lea pē mei he folofola. Heʻikai ke haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo lea mai ha meʻa ʻoku kehe mei he Tohi Tapu. Ko ia ko e fakatokanga ia ʻaho ni. Tokanga ʻaupito. Kaungā Kalisitiane, kaungā fononga, ko e fakatokanga kiate kimoutolu, fakatokanga ki he motuʻa ni. Lau e Tohi Tapu. Laveʻi naʻe ʻi ai e faifekau ʻevangeliō ʻi māmani. Talanoa e tangata kuo ʻosi aʻu ki he fonua ʻe 100 tupu ʻene folau. Mahalo pē ko e talanoa eni he taʻu ʻe tolu kuo ʻosi. Lava mai e tangata ʻevangeliō ko eni pea naʻe maʻu e faingamālie fakaʻekeʻeke he kau Kalisitiane mo e kau taki lotu. Ko e hā e fekau ʻoku ke ʻalu holo mo ia he ngaahi fonua? Pea ko e lea eni ʻa e faifekau. Kuo u ʻalu holo ʻi māmani, pea ko eni kuo u aʻu mai ki Tonga ni, ke tala mai ki he kakai ʻo Tonga ni, ko e fekau eni. Pea ʻoku mau fanongo atu, pe ko e hā e foʻi vīsone loloto ko ia ʻoku ʻai ke tuku mai he ʻevangeliō ko eni. Tala mai he ʻevangeliō, lau hoʻomou Tohi Tapu. Lau e Tohi Tapu, pea talangofua ki ai. Pea ʻēmeni leva ʻene kiʻi vahevahe. Pea mau pehē atu, ko hela ē he ngaahi lau maile, he ngaahi fonua lahi ke takai ai māmani, meʻa ni ko e kiʻi foʻi fekau pē ia. Pea ne talamai ʻio. Lahi e kau Kalisitiane he ʻaho ni, ʻikai ke nau toe lau Tohi Tapu nautolu. Nau lau nusipepa. Nau lau Facebook. Nau lau ʻinitaneti. Nau lau lau ngutu lau. Lau atu mo e faʻahinga ʻe niʻihi he ngaahi meʻa taʻefeʻunga mo taʻetaau. Lau tāmate atu e niʻihi. Ko e lau e Tohi Tapu. ʻOku faingofua pē ke ke tala ʻi Tonga ni ʻa e kakai ʻoku lau Tohi Tapu mo e kakai ʻoku ʻikai ke lau e Tohi Tapu. Pau ke fie ʻilo ki ai, heka pē ko hoʻo meʻalele pea ke fakaʻuli, pea ke sio ki he ngaahi meʻalele ko ē ʻoku paasi ʻa koe he pongipongi. Tautautefito ki he taimi ko ē ʻoku kiu ai e hala. ʻIlonga e kau Kalisitiane mo e kau taʻe-Kalisitiane. Te sio atu ki he ngaahi meʻalele ʻe niʻihi kuo ʻita e tangataʻeiki, moloki e honi, ʻalu e honi e meʻalele. Fakapoʻuli. Afe mai mo e finemotuʻa ia ʻe taha, hū ki tuʻa e ʻulu, kaikaila he meʻalele. Vave, ngāue he te mau tōmui. Ko e kakai ia ʻoku nau ʻā pē ʻo lele, ʻikai ke ʻā ʻo kamata he folofola. Fakakaukau ki ai fānau ako. Kapau ko e kakai kotoa pē ʻi Tonga ni te nau ʻā he pongipongi ʻo lau ʻenau Tohi Tapu mo fai ʻenau lotu pea nau toki ʻalu ki he ngāue, ʻoku ou tui ʻe makehe ʻa Tonga ni. Ka koeʻuhi kuo lahi ʻa e sio ki he folofola ko e meʻa angamaheni pē. ʻOku ou manatu naʻe tokotaha naʻa ne talamai kiate au, ko e ʻai e lau Tohi Tapu he ʻoku ʻikai ha talanoa kehe, ko e Sīsū ai pē. Sīsū ai pē, ko e ʻā he Sāpate ko e Sīsū. Hifo e finemotuʻa ko ē, kaka e motuʻa ko ē, Sīsū ai pē. ʻIkai ha meʻa foʻou ia. Kau talaange ʻio. Ko e fekau pē ia. Talamai ʻe Sīsū, ko ʻene hoko mai ki māmani, ke ʻomai e fakamoʻui, pea ʻalu ia ki langi, kae hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke hā, ke nofo ʻi loto ʻiate koe. Kapau ko e Kalisitiane koe, kuo pau ke ke lau hoʻo Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ia ke tau taʻelau ai e Tohi Tapu. Kuo pau ke tau lau e Tohi Tapu, pea moʻui ʻaki. Kiʻi talaloto fakatuʻa pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi Tohi Tapu ko eni, fai ʻaki ʻetau malanga he ʻaho ni. Naʻa ku toki lele atu ki he fale paaki ʻi he konga kimui e taʻu kuo ʻosi ʻo kole ange pe te nau lava fakatakafi foʻou. Ko e kiʻi Tohi Tapu eni, naʻe meʻaʻofa mai kiate au ʻe heʻeku tangataʻeiki. Pea ne talamai, ko e kiʻi Tohi Tapu ena ke fakaʻilongaʻi ʻaki e kakato e Tohi Tapu hoʻo lau. ʻOsi ʻeku lau e Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā. Ko e ʻosi ia ʻeku lau tuʻo ono ko ē Tohi Tapu, pea ne ʻomai leva e kiʻi Tohi Tapu foʻou, fetongi ʻaki ʻeku Tohi Tapu motuʻa. Pea meʻaʻofa mai eni kiate au ʻi hoku birthday, hoku taʻu 25, hoku taʻu 15. Naʻe foaki mai ai ʻi he taʻu 2005, foaki mai he tamai ko eni e kiʻi Tohi Tapu ko eni. Pea u lau leva e kiʻi Tohi Tapu ko eni hoku taʻu 15 ʻo ʻosi. ʻA ia ko e ʻosi ia hono fitu e Tohi Tapu heʻeku lau. Pea ʻoku ou kei tukuingata hono lau e Tohi Tapu. Ko e kiʻi kole pē ia naʻa ku fai ki he ʻEiki, ʻoku ou talaange, ʻEiki, ka ʻi ai ha ʻaho te u mate ai, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻosi e Tohi Tapu heʻeku malangaʻi, ke u malangaʻi pē ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, kia Fakahā vahe 22, veesi 21 mo e 22. Ke ʻosi, 20 mo e 21 kātaki, ke ʻosi e Tohi Tapu hono malangaʻi. Fānau ako, mahuʻinga e Tohi Tapu. Ko e lea ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ia naʻa ne hanga ʻo fakamānavaʻi e Tohi Tapu. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau fakaafeʻi ʻa Sīsū, tali ʻa Sīsū, he ʻoku hoko mai ai pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo nofo heʻete moʻui. Ke lea hoʻo ʻā ko ē he pongipongi, ʻi ai pē kiʻi leʻo ia ʻoku lea atu kiate koe. Ke ʻā hake pē ʻoku kape atu ha taha kia koe he Facebook ʻa. Ke ongoʻi pē ʻoku ʻi ai e kiʻi leʻo pehē atu, ʻoua, tuku ia, ʻikai ke ngali ia mo koe. ʻI ai pē kiʻi leʻo pehē. Ka ʻi he taimi tatau toe ʻi ai mo e fuʻu leʻo ia ʻoku pehē atu, kape ki ai. Kape ki ai, naʻa ne pehē ʻoku ke vale. Tala e mahino, ko e leʻo ia ʻa e tēvolo. Ko e māmani ko eni, ko e leʻo pē ʻo Sīsū pea mo e leʻo ʻo e tēvolo. Fiemaʻu ke ke fakapapauʻi ʻoku ke anga ki he leʻo ʻo Sīsū, lea he Tohi Tapu. ʻI ai e ngaahi feituʻu ia ʻoku te ʻalu atu ki ai, ʻikai ke te lea kita, te sio pē ki he tūkunga ko ē feituʻu. Pe ko e ʻōfisi, te ʻalu atu pē ʻo sio ki he kau tali telefoni mo e kau kasitoma, ʻa e kau ngāue fai fakatau, te tala ai pē pe naʻe lau ʻenau Tohi Tapu pe ʻikai. Māʻulalo e sēvesi ʻi Tonga ni. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻikai ke lau e Tohi Tapu. Ngāue, hoko, hā e meʻa ʻoku fiemaʻu? Mai ko e meʻa, ʻio, sai, hoko, ʻalu, hoko, ʻalu. Tau sio ki ai, ʻikai ke moʻui ʻa Kalaisi he moʻui. ʻIlonga pē ngaahi ʻōfisi ko ē ʻoku moʻui ai ʻa Sīsū, te hū atu haʻu e kalake pe ko e tokotaha talitali front desk ʻo pehē mai, mālō e lelei, mālō e taumaiā pongipongi ni. Te sio atu ki he fofonga, ʻasi mai Sīsū. Pea ʻoku ou faʻa fie fehuʻi au he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku ou ʻalu ko ē ʻo talitali lelei, fie pehē atu au, ko e Kalisitiane koe? Ko ia ʻoku ou tui te ne tala mai ʻio, ko e Kalisitiane au. Pea ʻoku ou tui pē ʻi ai mo e ngaahi feituʻu te ʻalu atu ʻi te ʻita mai tokotaha ko ia pea te pehē atu, ko e Kalisitiane koe? ʻIo, ko e Kalisitiane au. ʻOsi pē ko ia te situʻa mai, ʻita tokotaha ko ē tafulu. Kehekehe Sīsū ko ē ʻoku tau lea ʻaki mo e Sīsū ʻoku tau moʻui ʻaki. Tangata ko eni ko Kāniti, moutolu ko ē ʻoku ako hisitōlia, ko e tangata Hinitū ia. ʻAlu ʻa Kāniti ki Pilitānia ʻo ako ai. Pea pehē naʻe ʻalu atu ia he Sāpate ʻe taha ki he lotu. Ko ʻene fakaʻamu pē ke ne fanongo kia Sīsū. ʻAlu atu ia, haʻu e tokotaha ia mai ko e leʻo matapā tuli ʻo talaange, ʻoua te ke ʻalu ʻo nofo he sea muʻa, ʻalu ki mui. Ko e nofoʻanga ena e tokotaha kehe. Ko ʻene tuʻu pē ʻa Kāniti ko ia ʻo hū ki tuʻa. Talu mei he ʻaho ko ia ʻalu ai pē ʻa Kāniti ʻikai ke toe haʻu ia kia Sīsū. Mahuʻinga ke tau tokanga, pe ʻoku tau moʻui, pe ʻoku tau mate. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Pe ʻoku ke kiu he pangikē, pe ʻoku ke tuʻu he falemā ke fakatau mā, fiemaʻu ke hā atu ʻa Sīsū heʻetau moʻui. Fānau ako, fēfē taimi ke tali pasi ai? ʻOsi heka atu he kiʻi pasi ʻe taha ʻi ai e fanga kiʻi tamaiki kae ke tata e ʻapiako. Mahalo pē ke fakafuofua ki he Form 2 pe ko e Form 1. Nau fekamokamosi. Koeʻuhi ko e kiʻi taʻahine. Pea fai atu, pea ʻita atu e fineʻeiki he tafaʻaki. Nau toe hanga ke nau tō lau ki he fineʻeiki. Ko Tonga ia he ʻaho ni. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa kuo pehē ai e fānau? Ko ia pē, he naʻa nau tupu he tamai mo e faʻē taʻelau Tohi Tapu. Pea ō ai pē fānau ʻo taʻelau Tohi Tapu. Ko e lahi e palopalema he ʻaho ni, ko e ʻikai ke lau e Tohi Tapu. Laki ia. ʻOku sai, ʻi olioli e faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai ke lau Tohi Tapu, he kuo ʻosi mahino pē ia. Toe ʻi ai leva mo e kalasi ia hono ua, ko e faʻahinga ia ʻoku nau lau e Tohi Tapu, ka ʻoku ʻikai pē ke fai ia. ʻĀ pē pongipongi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, lau e folofola. ʻOsi pē ko ia, mālō Sīsū, nofo ʻa Sīsū ia ʻi ʻapi, ka ke ʻalu koe mo Sētane ki he ngāue. Lahi ʻene hoko ia ʻi Tonga he ʻaho ni. ʻOku ou manatu naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne vahevahe mai kiate au ko e tokotaha ngāue fakapuleʻanga. Talamai, faifekau, tokoni mai kiate au. ʻOku ou lau ʻeku folofola pea u lotu he ʻaho kotoa pē, ʻoku ou ʻalu atu pē ki hoku ʻōfisi, ʻosi ongoʻi au kiate au te u angahala. ʻOku ou sio atu pē ki he kau ngāue, ʻoku ou fiu puke hoku loto, naʻa fēfē pea u taaʻi ha taha he ʻōfisi. Au pehē atu, ko e hā e ʻuhinga? ʻOku ou lau ʻeku folofola. Ka ʻoku ke lau folofola? ʻIo, yes, I read my Bible. Pea u pehē atu leva, ko e hā e lōloa hoʻo lau folofola? ʻŌ, vave pē ia. Miniti pē 2, miniti ʻe 3. You know, ʻoku ou sio pē au ki he folofola, scan pē au ia e folofola, ʻosi, ʻalu. Sio fakavave pē, sio hifo pē ko e Saame 23, ʻō, ʻio, tauhi ʻa Sihova, ʻosi mahino, okay, ʻalu. Pehē atu pē ko ia, pea u talaange, ʻo leva ange, fakatokangaʻi. Kapau ʻoku ke lau folofola miniti ʻe 2, ko e foʻi paoa miniti ʻe 2 pē. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke ke aʻu koe ki hoʻo meʻalele, kuo ʻosi e ivi ia ke lau folofola. Fānau ako, fiemaʻu ke lau e Tohi Tapu pea moʻui ʻaki. Fehuʻi mai e niʻihi, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke ʻita ai pea ke kapekape? ʻOku ou talaange, he ʻoku hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo taʻofi hoku ngutu. Ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. Ko e folofola, ko ia e ʻamanakiʻanga fānau ako. ʻUhinga ia ʻoku ke kau ai ki he kautaha lau Tohi Tapu. Ke ke lau e Tohi Tapu ʻo fakafonu ki ho ʻatamai, pea ke ʻilo leva, ʻoku ʻi ai e fili. ʻOku ʻi ai e fili ʻe tolu ʻo e tangata mo e fefine kotoa pē. ʻUluaki ko e kakano, ua ko māmani, tolu ko e tēvolo. Kakano, māmani, tēvolo. Foʻi tolu ko eni, te nau ʻohofi pē kitautolu kae ʻoua leva kuo aʻu ki he ʻaho ko ē ʻetau mate. Fili fika ʻuluaki ko e kakano. Tōʻonga e kau lau Tohi Tapu tokolahi. Lau pē Tohi Tapu, ka ʻoku ʻikai ke loto ia ke tuku e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ke tuku. Lau pē Tohi Tapu, ka ʻoku ʻikai ke fie talangofua ia ki he Tohi Tapu. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku teʻeki ai ke pule ʻa Sīsū he moʻui. Ko e tamasiʻi mo e taʻahine ako ʻoku pule ai ʻa Sīsū, mate hono kakano, kae moʻui pē hono laumālie. ʻOku ou manatuʻi e talaloto mālie ʻa e faifekau ʻe taha. Taha ia e kau faifekau ʻevangeliō ʻiloa ʻi māmani. Naʻe ʻi ai hono kuohili. Pea ko e kuohili ko ē tangata ko eni ka ne fai meʻa ko e fakamamahi. Ko e taimi ko ē naʻe tafoki ai e faifekau pea ʻalu atu ia ʻo malanga he vahefonua ʻe taha. ʻOho mai e fuʻu kau kengi ke tukiʻi e faifekau ko eni. Pea talaange heʻene kau fononga, taaʻi leva nautolu ke nau ʻilo ko koe naʻa ke hia. Talaange faifekau, palopalema pē ʻeku tōmui ʻenau haʻu, kuo u ʻosi mate au. Meʻa mālie pē ko ʻenau ʻoho mai kuo u ʻosi mate. ʻOsi mate hoku kita, mate kakano, ka ne nau haʻu kuo u kei moʻui, ʻoua. Mate kātoa. Tau faʻa pehē pē kau Kalisitiane. Ko e fai atu pē, fai atu pē he ngāue, ʻohovale pē kuo lau atu ha taha kia koe he ngāue. Pe kuo lau atu ha kiʻi tamasiʻi pe ha kiʻi taʻahine ki he kulupu. ʻI ai e kau lau Tohi Tapu ʻe niʻihi, ʻosi kamata ke pelupelu ʻa e sote ia ko ē, ʻa e nima ia ko e sote. Kamata ke pelupelu ia ko e meʻa ni ko ē naʻa tau ʻuhinga ko ē ki ai. Tuku ai leva ʻa Sīsū ki hē ka tau ʻaiʻai maʻa. Ko e tuku ʻa Sīsū ki he tafaʻaki, ko e ʻaiʻai kovi ia. ʻOku taʻofi ia he Tohi Tapu, talamai ʻe Sīsū, ka pāʻi ho kouʻahe koe, ʻoange mo ho kouʻahe ʻe taha. Faingataʻa. Ko e faingataʻa pē ʻa e lotu faka-Kalisitiane ko e teʻeki ai ke mate hotau kita. Ko e momeniti pē mate ʻa Penisimani kae moʻui ʻa Sīsū, ifo e moʻui. Kape mai pē kakai pea nau lau mai, ʻa e kiʻi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa eni naʻe lau mai kia koe, tāpuekina he ʻEiki. Talamai e meʻa ʻoku ke meʻa, tala ki ai ʻoku ou ʻofa lahi atu ki ai. Ko e kakai ia ʻa e ʻEiki. Tau maʻu e ivi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mālohi fau he meʻa kotoa pē. Talamai ʻe he tokotaha naʻe ʻi ai e faingataʻa naʻe hoko ki ai hono vā pea mo hono fāmili. Talamai ʻe he tokotaha ko eni, ʻoku ou fiu he lolomi hoku loto. Fai lelei atu pē ka nau fai kovi mai. Fai lelei atu pē, fai kovi mai. Pea ʻoku ou talaange, mou siosio lelei mai. ʻOku mou ʻiloʻi au, ko ʻeku tuʻu pē ko eni ʻo ʻofaʻi ʻa kimoutolu e mālohi taha. Ko e hanga ʻo taaʻi ʻa kimoutolu e fakamolemole ke mou ʻilo he ʻaho ni, ʻoku moʻui ʻa Jesus ʻiate au. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke fuʻu matengataʻa ʻaupito ko e moʻui fakalaumālie. ʻUluaki ko e kakano. Tokanga fānau ki he kakano ʻa e sio ʻa e mata. He ko e kau scripture ʻe niʻihi, ʻoku fai pē scripture mo e toe kiʻi hanga ki he tafaʻaki. Toe kiʻi meʻa ko e kiʻi PF, kiʻi GF mo e kiʻi PFF. Ko e meʻa ia ʻoku kovi ai ʻetau ako. Ko e meʻa ʻoku ke tō he CV ko e fai kaumeʻa. Ka ke tukuakiʻi ʻe koe ko e scripture. Naʻe ʻikai tala atu ʻe Penisimani Tonga ke mou ō ʻo fai kaumeʻa. Ko e meʻa ʻoku tala atu he lau Tohi Tapu, lau e Tohi Tapu, pea moʻui ʻaki. Ka ko e ʻilo, ʻa hoʻo lau e Tohi Tapu pea ke moʻui ʻaki, ʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu e tokotaha totonu kiate koe he taimi totonu. ʻOku ʻikai ko e taimi lau Tohi Tapu ko ha taimi ia ke tau ō mai ʻo fai kaumeʻa ai. He kapau te tau ō mai ʻo fai e ngaahi ʻulungaanga ko ia, ʻe vaeua ʻetau tokanga kia Sīsū. Te ke tokanga ki he tangata, tokanga ki he fefine, tokanga kia Sīsū. Sīsū, tamasiʻi, tamasiʻi, Sīsū. ʻAlu ʻa tuʻunga pehē pē, ʻohovale pē, kuo ke punou atu koe ʻo lotu ki he tamasiʻi. Ko e ʻikai ia ke ke ʻilo ʻa e meʻa totonu ke ke fai. Fili fika ʻuluaki e fonongaʻanga ko e kakano. Tokanga ke mate kakano. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui ko Kalaisi ʻatā, pea ko ʻete pekia, ko e ʻāsili hoto fakakoloa. Moʻui e Laumālie Māʻoniʻoni, lava he Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo tataki koe, pea fakaivia koe, kae te ke ʻilo leva ʻo maʻu ʻa e konisēnisi ʻoku hangē ha tamaʻi mata. Pea ke sio atu pē ki he feituʻu ko ē haʻu ai e tēvolo, pea ke ʻalu leva he feituʻu kehe. Tataki ʻe he Laumālie. ʻUluaki ko e kakano, ua ko māmani. Māmani ʻoku ne fakafofonga e koloa mo e ngaahi tuʻumālie moʻui ko eni. Meʻa ke tau manatuʻi ʻe ʻi ai e ʻaho te tau mate ai. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e aʻusia faingataʻa, ka ko e aʻusia tāpuaki. Naʻa ku ʻinasi ai he ʻaho ko ē naʻe pekia pe naʻe mālōlō ai e tangataʻeiki. Pea u faʻa fakakaukau pea u pehē, faʻa sio he ngaahi meʻa fakaʻeiki pea u pehē, ʻai mahalo ko au te u tangi laulau, hangē ko e ngaahi tangi laulau ko e ngaahi putu. Ha hoko mai ha meʻa fakaʻeiki. Ka ko e ʻaho ko ē naʻe hoko ai e ui ʻa e ʻOtua ki he tamai homau kiʻi loto fale, naʻe ʻi ai e fiefia makehe ʻiate au. Koeʻuhi ko e talamai kiate au ʻe he tangataʻeiki, ʻoku ou fiefia kuo maau. ʻOsi maau au ia ke u ʻalu ki hēvani. Pea ʻoku ou fiefia he ʻe ʻi ai e ʻaho te tau toe feʻiloaki ai ʻi hēvani. Fānau, ko e ngāue pē ia naʻe fai homau kiʻi loto fale. ʻĀ pē tamai ko eni he pongipongi kotoa pē ʻo uki kimautolu, fakapapauʻi homou moʻui. ʻE ʻi ai e ʻaho te tau mate ai. Fakapapauʻi te mou ʻalu ki hēvani. Ko e ʻalu ki hēvani ko e fakatomala. Ko e tali ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku kamata he fakatomala. Pea ʻi ai e niʻihi ʻoku nau toʻo maʻamaʻa pē. ʻŌ mai pē ʻo tali ʻa Sīsū he ʻaho ni, tali ʻapongipongi, tali he uike kahaʻu. Pea hangē kuo in, out, off, on e moʻui fakakalisitiane. ʻIkai ke pehē. Ko e tali ʻo Sīsū Kalaisi ko e mean business mo e ʻOtua. Ko hoʻo fakamātoato hoʻo talaange, ʻEiki, te u mate au, kae moʻui e ʻAfiona heʻeku moʻui. ʻIlonga pē fānau ko ē ʻoku mate honau kakano pea mate holi ʻo māmani heʻenau moʻui. Taimi ko ē ʻoku haʻu ai ko ē e tēvolo, ʻikai ke lava e tēvolo ʻo ueʻi ʻenau moʻui. Haʻu e faitoʻo konatapu, ʻikai ke lava. Haʻu e ʻaisi, ʻikai ke lava. Haʻu e kaihaʻa, ʻikai ke lava. Haʻu mo e tapaka, mo e kava mālohi, ʻikai ke ne lava. Koeʻuhi ko e fuʻu ivi e ʻOtua ngāue heʻene moʻui. Haʻu atu ai pē mo e kiʻi tāloto fakatuʻa ko eni. Naʻa ku tali pē ʻa Sīsū hoku taʻu 6. Pea kamata ai pē ʻeku malanga hoku taʻu 6. Malanga pē ʻa homau tuʻa fale. Mau ʻapi next door neighbor mo e night club, naʻe ʻiloa ko Phoenix he taimi ko ē, ko Way In. ʻA ia ko ʻene hū mai ko ē ki tuʻa ko ē ʻa e kau konā, ko e fakataputapu atu ia ʻa Penisimani Tonga ko ē fai ʻete malanga. Malangaʻi ai pē fakatomala. Pea faʻa fai mo ʻemau fanga kiʻi sākalamēniti. Pea fai ʻete sākalamēniti, haʻu e kau konā tūʻulutui mai ʻo fai ko ē sākalamēniti. Pea fai hina ko ē ʻoku nau ʻai pē ʻo ʻutu e fanga kiʻi ngeʻesi tāpuni. Pea ʻalu e taha e fuʻu konā e taha ia, talamai ke ʻange hina ko ē ke ne inu. Pea inu ia ʻo ʻosi ʻemau kiʻi sākalamēniti. Pea ʻosi ko ē ʻene inu, pea sio mai ko ē pehē atu, "Tangata! Te ke inu koe kae fēfē kāingalotu?" Naʻa ku siʻi tangutu atu e fanga kiʻi kāingalotu ko e fanga kiʻi kau leka ko ē homau kaungāʻapi. Talamai ʻe he tangata ko eni, "Faifekau, fakamolemole, tuku pē ke u inu, he ʻoku lahi ʻeku angahala." Sai pē homou kāingalotu, nau kei loto maʻa. Kau ʻai ai leva au kovi ʻeku moʻui. Fai pē malanga, taʻu 6, taʻu 7, taʻu 8, faʻa hola ki māketi ʻo malanga ʻevangeliō ai. Vale pē ʻoku haʻu e ongo mātuʻa talaange ki heʻeku fineʻeiki, Ko e kiʻi foha, ko homo kiʻi foha, mo homo kiʻi tamasiʻi, ʻoku ʻalu ange maʻu pē ʻo malanga he māketi. Toki ʻohovale e ongo mātuʻa naʻa toki ʻilo. Toki haʻu e fakaʻuli tekisī mei he māketi Talamahu ʻo tuku au ki homau ʻapi. Talaange, kātaki fakamolemole, ko e ʻapi ena e kiʻi tamasiʻi ko eni, ko hoʻomou kiʻi tamasiʻi ena naʻe haʻu ia ʻo malangaʻi mautolu he māketi. Ko u hifo mai ko ē mo e kiʻi kata Tohi Tapu mo e kiʻi kote mo e hēkesi, taʻu 8. Pea ʻalu atu ʻo malanga naʻe motuʻa naʻe ne meleni. Ko e malanga ko e talaange, fakafetaʻi ki he ʻEiki, tali ʻa Sīsū, kae fakatau hoʻo meleni. Fānau. Kau lau Tohi Tapu. ʻOku talanoa eni he fale tapu ʻo e ʻOtua. ʻOsi e meleni ʻa e motuʻa hono fakatau. Toe lele mai mo e motuʻa ʻe taha. He uike ko ē ʻe taha, ʻosi haʻu mo e motuʻa ʻe taha, hiki mai e kiʻi sea, talamai, faifekau, haʻu koe ʻo malanga hoku tafaʻaki, ʻoku sai. ʻA ia ʻoku ʻalu atu pē ko e malanga au ia, kae haʻu pē kakai ʻo fakatau e meleni. Ka ko e ʻuhinga ʻeku vahevahe fānau, ko hoʻo faitotonu ko ē hoʻo kiʻi taimi fakafoʻituitui mo e ʻOtua, ʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fakatupulekina hoʻo kiʻi moʻui fakalaumālie. Pea ʻoku faʻa lau ʻeku Tohi Tapu he taimi lahi, ʻikai ke mahino ia kiate au. Pea u kole pē, ʻEiki, tokoni mai kiate au. Ko u haʻu ke malanga homau siasi ʻi Fasini. Naʻa ku tangutu pehē mai pē hangē ko moutolu. Fanongo pē ki he malanga. Tohi e fanga kiʻi veesi malanga, kaveinga malanga. Ko u foki atu pē ki homau ʻapi, ko u vahevahe ki heʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Ko e meʻa naʻe malanga. Pehē pē tangataʻeiki, ē, pea ko e hā ʻene meʻa naʻe malanga ai? Ko ʻene veesi malanga ko e meʻa, ko ʻene kaveinga ko e meʻa. Pea naʻa ne malanga ai ʻo pehē. ʻA pehē mai leva e ongo mātuʻa, ʻio, sai leva, haʻu leva te malangaʻi mai, ʻio. Tuku au te hanga malangaʻi atu e meʻa naʻe malanga ko ē falelotu. Ko e meʻa naʻe fai he hoʻatā Sāpate, foki atu ko ē ʻosi e Maunga Kelesi. ʻI he laine taʻu 8, taʻu 7, faʻa taimi ko ia. Fai mai e fononga ʻo aʻu ki hoku taʻu 12. Talamai ʻe he faifekau ʻi Fasi he taimi ko ia, Penisimani, ʻai ke ke malanga. Ko u faʻa malanga holo pē au heni he maʻu lau toe faka-Sāpate. ʻAho ko ia, ko u haʻu ʻo kaka mai ki he tuʻunga malanga, ʻikai ke u lava ʻasi atu mei he tuʻunga ko eni. Pea naʻe toe hiki mai leva e puha 19 ʻa e siasi ʻo fokotuʻu ʻi ʻolunga ni, pea u kaka atu ʻo ʻasi mai ki he kāingalotu. Pea ko e kiʻi kaveinga malanga ko e tui ke aʻu. Fānau ako. Mei he 2002 ʻo aʻu mai eni ki he 2021. ʻOku ou kei tauhi pē hoku lakanga ko e tangata malanga hoko ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e muimui kia Sīsū ʻoku tapu e tafoki. Ko e muimui kia Sīsū ko e ala ke kau e palau, ʻikai ke toe kilokilo ki mui. Pea u hū ai pē ki he Saiti Sikulu ʻo ako ai, ʻikai pē ke haʻu e faiako, teke ʻeku pepa ki he tafaʻaki, kaka Penisimani Tonga he tesi. Ko e preacher man ia ko ē he Tonga Saiti Sikulu. Malangaʻi fakaului kātoa ʻemau ako. Talamai ʻe he kau leka ni, "So this is a church?" "No, it's not a church. You go back to your church." Hū ai pē ki he Tonga High School ʻo ako ai. Ngaahi taʻu naʻa ku ʻi he Tonga High, fai ai pē malanga. Aʻu ai pē ʻo fakanofo au he ʻapiako ke u matāpule. Pea ko e kātoa e kau ngāue moʻua, ʻoku ou laka hanga ʻo malangaʻi nautolu ʻai ke nau tali ʻa Sīsū. Pea nau hū kotoa he scripture. ʻA ia ko e ngāue moʻua pē, ʻosi mahino pau ke attend ko e scripture. Ko e kalokalo ai pē kau ngāue moʻua mo ʻenau pehē, hoi, sai leva ka tau fanongo ki he ngaahi foʻi malanga ko ena ʻa e faifekau. ʻOsi fononga pē ʻa e moʻui, foaki pē maʻa e ʻEiki. Taʻu 17, maʻu e faingamālie ke u ʻalu ʻo ako ʻi Siaina. ʻAlu atu ki he ʻunivēsiti, talamai taʻu 18 ʻa e hū ki he ʻunivēsiti. ʻA ia te u toki 18 ʻa he taʻu hoko. Pea talamai he failēsita ko ē ʻunivēsiti, ʻalu pē ʻo nofo talitali hē ka mau fakakaukau ki ai, he ʻoku ke under age koe, ke taʻu 17 koe, taʻu 18 ē. ʻA e tuʻutuʻuni ʻa koe ki he ʻunivēsiti. Pea fai atu, ʻoatu mo e pasipoti, toe ui mai, talamai, "Oh, you are from the Kingdom of Tonga." Ko u pehē atu, "Yes." "So you are the son of the king?" "Yes." ʻUhinga au ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Kae ʻuhinga nautolu ki he Tuʻi ko Tonga ni, tapuange mo ʻene ʻAfio. Pehē mai e failēsita, "Okay, toʻo mai e sitapa, sitapa. Welcome, Your Highness." Pea u hū ai pē ʻo ako. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakalotolahi ʻaho ni fānau ako. Naʻe fai ʻe he ʻEiki e meʻa naʻe taʻemalava. Pea u hū ai pē pea ʻiloa ai pē au hoku kaungā ako ko e kiʻi pilinisi mei Tonga. Ka ko e pilinisi ʻa e ʻOtua. Sione vahe 1 veesi 12, ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko koe pē ʻoku ke tali ʻa Sīsū, promote koe ko e pilinisi mo e pilinisesi ʻa e ʻOtua. Ko koe teʻeki ke tali ʻa Sīsū, ke kei ngata pē he fisi ngāue. Teʻeki ai ke promote koe. Ko e meʻa ia ʻoku lahi ai e ʻita mo e kē ʻi Tonga. Ko e ʻikai ke tali ʻa Sīsū. Ko e meʻa ia ʻoku lahi ai e longoaʻa he fonua. Tau fakamoʻui hake pē letiō, tau fanongo ki he longoaʻa, hanu mo e lāunga. Ko e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau lau pea moʻui ʻaki e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ʻoku longoaʻa ai e fonua ko e mate fakalaumālie. Ko e honge ia ʻoku tō ʻi māmani he ʻaho ni. Ko e honge e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ō ia ki he lotu, fakaʻamu pē ke fai mo ʻosi e malanga kae ō ki ʻapi ʻo ʻai e ʻumu naʻa paku. Ko e toe kiʻi ʻova pē tangata malanga ʻe taha taha, te fanongo atu ki he kāingalotu. Ka ko e hā e meʻa naʻe ō mai ki he lotu pea nofo ʻi ʻapi? Ko e ō mai ki he lotu ke fanongo ki he folofola. Fai ai e kau malanga homau siasi, nau faʻa tala mai. Naʻe teʻeki ke ʻosi e malanga, ʻoku ou sio pē ki he taimi pea u pehē ke kiʻi fakangata e malanga. ʻOku ou loto mamahi lahi ʻoku ou tangi. Ka naʻa ke ʻeke ki he ʻEiki, kata pē naʻa toko tangi. Ko e fekau ʻoku tau ō lea ʻaki muʻa, ko e meʻa ʻa e Laumālie. Pea kapau te ke hanga koe ʻo tuʻutuʻu e meʻa ʻa e Laumālie, tokanga kiate koe, naʻa tuʻutuʻu koe he Laumālie. Foki ʻetau kaveinga, Laumālie Māʻoniʻoni, tataki au ki hoʻo moʻoni. Fānau, talu pē mei hoku taʻu 6, ʻeku fononga mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Aʻu mai eni ko hoku taʻu 31 eni. Pea kakato he taʻu ni e taʻu ʻe 25 ʻeku malanga, ʻo malangaʻi ʻa Sīsū mei he lalo mango homau ʻapi, ki he tuʻunga malanga ko eni ʻoku ou malanga atu ai he ʻaho ni. Teʻeki ai ke u liʻaki ʻa e taumuʻa ko ia naʻa ku kamata ʻaki. Fakaʻamu pē au ke fakalotolahi atu fānau ako, lotolahi. You can do it. God is with you. ʻOua te ke loto siʻi. He kuo ʻosi fou mai he ngaahi fakaanga. ʻOsi pāhia he fakaanga, talu pē hono fakaanga ʻoku kei siʻi. Sai ke kiʻi leka ko ena. Hā ʻene meʻa ʻe lava. Ko hau pē malanga. Fai e malanga, ʻēmeni e malanga, ʻalu ki homau ʻapi. Hoko atu pē fakaanga, hoko atu pē lau, ko e fehuʻi. ʻI fē kau fakaanga he ʻaho ni? Te nau ʻi ai pē. Ka ko Sīsū, ko ia ʻoku ʻiate kitautolu, te ne ʻai koe ke ʻoua te ke hinga. Ko e meʻa pē ʻoku tau hinga ai, ko e fakakaukau ʻi he hinga. Ko e meʻa ʻe ʻikai ke ke hinga ai, lau e Tohi Tapu, sio ʻia Sīsū, manako ʻia Sīsū, ʻofa ʻia Sīsū. Pea ko e ʻofa ko ia ʻia Sīsū, toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakaulo ʻene maama ʻiate koe. Feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai, ulo. Feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai, fakamoʻoni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngaahi faingamālie ʻoku faʻa ʻomi ʻe he ʻEiki. Taʻu kuo ʻosi naʻe folau atu e lau Tohi Tapu ki Vavaʻu. Maʻu e faingamālie toko 70 mau heka he vakapuna ʻo puna ki Vavaʻu. Mau heka ko ē he vakapuna, teunga hina kātoa, koeʻuhi ko e ʻapitanga ko ē naʻe fai ko e kātoa ki hēvani. Fai atu e folau, fai mo e hiva, fai mo e lotu. Pea kole ange pē ki he kau ngāue ko ē he malaʻe vakapuna, kātaki ʻoku ʻi ai pē kiʻi hiva ia, ke fakahekeheka ʻaki ʻemau kau folau. Nau talamai, ʻio sai, hua leva e hiva, ʻoku ʻi ai ha kātoanga ʻoku teu ʻe he ʻOtua. Kae tuʻu pē ngaahi mātuʻa, tātāʻalo ki heʻenau fānau, kae heka e fānau ki he vakapuna. Toe ō mai he vakatahi, ʻomi ʻe he ʻEiki e faingamālie ke malangaʻi ʻene ongoongolelei. Mahalo naʻe ʻohovale kau pāsese ia. Mou kātaki mai ke fai haʻatau lotu, pehē ʻe nautolu ko e kiʻi lotu pē kae ʻēmeni. Sai, kole atu tau fai e ouau kakato. Lau mai ʻetau himi, ʻai mo ʻetau fakavā lēsoni. Kātaki mai ko e lau e himi fakaʻosi, lau ʻe koe e lēsoni. ʻAlu e fuʻu sēvesi ia he loto vaka. ʻIkai ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko ha pōlepole, ka ko ʻeku talanoa ke mou sio, ko e ivi ʻo e ʻOtua is so powerful that it can impact the atmosphere of the country. Ko e ʻā pē pongipongi ʻo kamata mo e folofola. Kapau ko tautolu kātoa ko eni falelotu ni, te tau lau ʻetau Tohi Tapu pea tau moʻui ʻaki, pea fakaivia kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou tala atu, ʻe kehe Kolisi Tonga he taʻu ni. ʻE kehe Kolisi Faiako, ʻE kehe e ako tuʻuloa, koeʻuhi ko e hā? Lau folofola. Kamata pē ke kapekape ha taha he kau ako, pea tō taʻe, ko e veesi fiha ena. Manatuʻi e folofola, talamai ʻEfesō vahe 4. Mou toki ō ʻo kumi e veesi ʻoku ʻasi ai fika fiha. Veesi 29, ʻalu ai ki mui, talamai, ka ʻi ai ha lea ʻoku ʻikai siaʻa pea tapu ʻene ʻalu atu mei homou ngutu. Ko e lau e folofola pea moʻui ʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taʻu ʻe 25 ko eni fononga mai pea mo e ʻEiki. Teʻeki ai ke u ʻilo ʻe au ha kovi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ʻi ai mo e kakai ia heni, fakaʻapaʻapa lahi pē ki he sea e poate kae ʻumaʻā e kōmisi. Meleʻana mo e ngaahi faʻē fakalaumālie, ngaahi tamai fakalaumālie. Toe lahi ange taʻu ia ʻenau feohi mo e ʻEiki. Ka ke mou sio ki ai fānau, ko e meʻa ʻoku sai te tali kei siʻi e ʻEiki. Tali kei siʻi e ʻEiki pea fononga ai pē. Tā loto mālie ʻa Doctor Billy Graham. Hono birthday taʻu 99. Tā loto e tangataʻeiki naʻa ne tali ʻa Sīsū hono taʻu 16. Taʻu 99, naʻe ngata ai ʻene moʻui he māmani ko eni. Pea mou fika leva mei ai ko e taʻu ʻe fiha ʻene fononga mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talaange ʻe Billy Graham ki he taha e kau ʻaʻahi atu ki ai ki hono ʻapi. Kātaki fakamolemole. Kamata ke u motuʻa pea kuo kamata ke u loto ngalongalo. ʻIkai ke toe ʻilo ʻa e hingoa ʻoku fanga mokopuna, tokolahi fanga moko, ʻikai ke toe lava manatuʻi honau hingoa. Mo e kakai ʻiloa ʻi māmani kuo kamata pē ke mole mei heʻeku manatu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafetaʻi ai. ʻI hoku taʻu 99, ʻoku teʻeki ai ke ngalo e tangata ʻe taha. Ko Sīsū ʻo Nāsaleti, ʻoku teʻeki ai ngalo ia heʻeku moʻui. Pea ʻoku ou talitali loto fiefia ki he ʻaho ko ia te u femātaaki ai mo hoku Fakamoʻui. Pekia e tangata ko eni. Mou meaʻi pē, moutolu naʻa mou vakai he televīsone. Hulu mai e lāngilangi mo e kolōlia ʻo e ʻOtua mo e nāunauʻia he pekia ʻa Billy Graham. Fakahāʻele mai e meʻa fakaʻeiki e faifekau ko eni ʻo toka he kolomuʻa ʻi Washington DC. Ke fakamoʻoni ki ai, ko e kakai ʻa e ʻOtua. Nau moʻui ʻevangeliō, mate ʻevangeliō. Fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Tautolu kau Kalisitiane ʻosi taimi ke ʻi ai e liliu lahi ia heʻetau fai polokalama. ʻIkai ke tau kei fai ʻaho ke hiki ai pē fahu mo e tuʻukimuʻa. Tau fai ʻaho, hiki ʻa Sīsū. Tau fai putu, hiki ʻa Sīsū. ʻIkai ke kei lanu ʻuliʻuli mo lanu vāleti, lanu koula mo hinehina. Ko hono ʻuhinga, he tau fai tautolu he tangi ka kuo ʻosi fiefia ʻi hēvani. Meʻa fakaʻeiki ko ē ʻeku tamai, kole naʻe fai he tamai ko eni. Penisimani, ka ʻi ai haku ʻaho, ngaahi failotu kotoa pē ʻe fai, fai ʻa e fakaului. Fakafoʻou, ʻikai ke tau kei ō mai pē ʻo tangi, mo tangi loi. He ʻoku lahi mo e kau tangi loi he ʻū putu. Ko e tangi pē ke maʻu ha kato teu. Mo maʻu ha ngatu mo ha kie. Ko e tangi moʻoni, kapau ʻoku ʻikai ke pau hoʻo ʻalu ki hēvani. Kapau ʻoku ke ʻi hena, ʻoku teʻeki ai ke ke tali ʻa Sīsū, tangi ke lahi, he te ke ʻalu ki heli ʻo tangi lahi ai. Pea kapau leva kuo ke tali ʻa Sīsū, fakafetaʻi. Ko e pole ia ʻo e malanga ʻo e pō ko eni. Fakamāʻopoʻopo ʻetau malanga. ʻAmanaki eni ke tau foki atu ki hotau ngaahi ʻapiako. Talamai ʻe Sīsū, neongo ʻeku ʻalu ki he langi, ka te u tuku mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie ko ia ʻe haʻu ia ʻo nofo ʻiate koe. Mou ʻilo e meʻa ʻoku ou loto lahi ai ʻi Tonga ni, koeʻuhi ko Sīsū. Ngāue kotoa pē ʻoku ou fai, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ko Penisimani ia. ʻOsi fuoloa e mate ia ʻa Penisimani. Mate pē ʻa Penisimani ia 1996. ʻAho 27 ʻo Siulai 1996, mate ʻa Penisimani. Mate ai e kita ʻo Penisimani. Ko e moʻui ko ē ʻaho ni, ko Sīsū ʻia Penisimani Tonga. Ko Sīsū ʻiate koe, ko Sīsū ʻiate au. Pea kapau ʻe moʻui ʻa Sīsū ʻiate koe, fiefia pē koe he meʻa kotoa. ʻAtu pē tuʻutuʻuni ʻapiako, tala atu sai ko e ʻaho ni, tau toki tuku e ako he 4. Pehē leva e lea ʻa e kau lau Tohi Tapu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ni, te tau tuku hoʻatā pē. Lea ʻa e kau lau Tohi Tapu, fakafetaʻi. Te tau sivi he ʻaho ni, fakafetaʻi. Tau sivi ʻapongipongi, fakafetaʻi. Tau toe sivi he ʻaho hoko, haleluia. ʻUhinga, lotu lahi, ako lahi. Fānau ako, fakaʻamu ʻetau kamata e taʻu ko eni, kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne ʻoatu haʻo vīsone. ʻOatu haʻo kiʻi kaveinga ki he taʻu ni. Taha kotoa pē he Lautohi Tapu, totonu pē ke ʻi ai hoʻo kiʻi kaveinga fakalaumālie. ʻI ai mo e kiʻi veesi folofola ʻoku ke fili ke fakamaʻunga ki ai hoʻo fononga fakalaumālie he taʻu ko eni. Pea ke kole kia Sīsū ke ne tataki hoʻo moʻui. Fakaʻamu he ʻaho ni ʻoua ʻe mate. ʻAtele, ʻoua ʻe mate. ʻO moʻui ʻapiako. ʻOua ʻe mate Kuini Sālote. Tonga Hai, ʻoua ʻe mate. Kolisi Faiako, ʻoua ʻe mate. ʻO moʻui maʻa Sīsū he ʻapiako. Taimi ko ē ʻoku hoko ai ha palopalema hotau ngaahi ʻapiako, taimi ia ko ē ʻoku ifo ai ko ē moʻui ʻa e Kalisitiane. Taimi ia ko ē ʻoku ulo ai ʻa e kau Kalisitiane. Fakaʻamu he ʻaho ni, ʻi ai haʻatau mātuku atu he efiafi ko eni, ke foki atu mo fakapapauʻi hoʻo fakamoʻui. Kole faingamālie ko eni, te u hua atu e kiʻi hiva ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke fai ʻa e tukupā ʻa ʻetau lau Tohi Tapu he taʻu ko eni. Ko koe ʻoku ke meʻa mai ʻoku ke fakapapauʻi hoʻo moʻui, ke fakaʻamu ke ke moʻui fakalaumālie. Fakaʻamu ke moʻui ho laumālie. Fakaʻamu ke tataki hoʻo moʻui ʻe he ʻOtua pea mo ʻene folofola he ʻaho kotoa pē. Te u fakaafeʻi koe ke meʻa ki ʻolunga. Te u hua atu e kiʻi hiva ko eni. Fai ʻaki ʻetau tukupā. Ko koe ʻoku teʻeki ai te ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ʻoku teʻeki ai ke ke fanauʻi foʻou, ʻuhinga e tali ʻo Sīsū, pe ko e fanauʻi foʻou, ʻuhinga ia ko e tukulolo kakato hoʻo moʻui. Ko e talaange, Sīsū, pule koe heʻeku moʻui. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, ʻoku ou fiemaʻu au ke fakapapauʻi ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Anga fēfē ʻeku ʻilo ko e finangalo ʻo e ʻOtua? He ʻoku ou lau e Tohi Tapu. Pea haʻu ia ki he tuʻunga kuo nofo e Tohi Tapu ʻi hoku ʻatamai. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, foki pē ki he Tohi Tapu. Lea mai e folofola he ʻatamai pea mo e loto. Fakaafe e faingamālie ko eni. Tatau ai pē pe ko e hā e siasi ʻoku ke kau ki ai. Pe ʻoku ke Katolika, pe ʻoku ke Uēsiliana, pe ʻoku ke Māmonga, pe ʻoku ke ʻAhofitu, ka ʻoku ke ʻi heni pea mo ho mātuʻa pea mo ho fāmili, ke fakaʻamu ke fakamoʻui koe. Fakamoʻui koe mei he angahala. Fakamoʻui koe mei he ʻalu ki heli. Fakamoʻui koe mei he talangataʻa ki he ʻOtua. ʻOatu e fakaafe ke meʻa ki ʻolunga he faingamālie ko eni. ʻOku ou tukupā ke muimui kia Sīsū. ʻOku ou tukupā ke muimui kia Sīsū. Fakaafe ia he houa ko eni. Ko koe ʻoku ke fakaʻamu ke tataki ʻe Sīsū hoʻo moʻui he taʻu ni, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke tuʻu ki ʻolunga. Ko koe ʻoku ke meʻa mai he letiō, pe ʻoku ke meʻa mai he laive ʻinitaneti, ke fakaʻamu ke foaki hoʻo moʻui maʻa Sīsū, ke fakaʻamu ke ke fakamoʻoni ʻoku tataki ho ʻaho he Tohi Tapu, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa hake ki ʻolunga ʻi ho ʻapi nofoʻanga. I have decided to follow Jesus. I have decided. ʻOatu e fakaafe ʻaho ko eni ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e fonua. Mau fakaafe atu ki he Fale Alea ʻo Tonga. Tuku ke tataki ʻe he ʻOtua hotau puleʻanga kae tonu ʻa Tonga. Mau lea atu ki he ʻōfisi ako mo e ngaahi taki ako kotoa pē ʻo e fonua. Ko e folofola ke lau pea moʻui ʻaki, kae taki tonu ʻetau meʻa kotoa pē. I have decided. Fakafetaʻi. Fakaafe ʻaho ko eni. Ko koe ʻoku ke fakaʻamu ke tataki ʻe Sīsū hoʻo moʻui, ke palani ʻe he ʻOtua hoʻo fononga. Fakaafe he houa ko eni. Meʻa hake ki ʻolunga he potu ʻoku ke ʻi ai. Ke fanongo letiō mai, meʻa hake, tau kau fakataha. Fānau tokolahi ʻoku nau tukupā he pō ko eni. Ko e tukupā kia Sīsū. No turning. faingamālie ko eni, fakaʻamu pē ke u ʻoatu ʻa e fakaafe ko eni. Ko e pē ʻoku ke meʻa hake ki ʻolunga ʻoku ke tuʻu he houa ko eni. Ko e fakaʻilonga ia ʻeta tukupā ke tukuange kakato ʻeta moʻui he taʻu ko eni, ke ta taki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻeta tukupā ia te ta lau fakaʻaho e folofola ʻo fekumi kia Sīsū. Ka kimuʻa ai, kole ke tau ʻuluaki kamata ʻaki e lotu fika ʻuluaki, te tau fai e lotu ʻe ua. Lotu fika ʻuluaki ko koe, ko e fuofua taimi eni ke ke tali ai ʻa Sīsū, ke faʻa fanongo pē he talanoaʻi e tali ʻo Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke mahino. Ko e tali ʻo Sīsū, ko e mate ho kita. Kae ʻalu atu ʻa Sīsū ʻo pule kakato hoʻo moʻui. Ko e tali ʻo Sīsū, ko e fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi ke hū mai ki hoʻo moʻui ʻo pule pea faʻiteliha ʻiate koe. Kapau ko koe ia he houa ko eni, kole atu ke ke angimui mai he ʻuluaki lotu ko eni. ʻEiki Sīsū, ko au eni ko e angahala. Ko e ʻaho ni, kuo u fanongo ki hoʻo folofola, ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo foaki hoʻo moʻui, pekia he kolosi, kau moʻui ai. Ko e ʻaho ni, kuo u fakaava atu e matapā hoku loto. Kuo u fakaafeʻi koe Sīsū ke ke hū mai ki hoku loto. Fakamaʻa ʻeku ngaahi angahala kotoa pē. Pea ngaohi au ke u taau maʻau. ʻĒmeni. Lotu fakaʻosi. Lotu ia maʻa kitautolu tau tuʻu he ʻaho ni, tau fakaʻamu ke fakaafeʻi ʻa Sīsū mo hono Laumālie Māʻoniʻoni ke taki ʻetau fononga. He ʻoku lahi pē kau tali ʻa Sīsū ʻi Tonga ni. Tali pē ʻa Sīsū kae kei kapekape. Tali pē ʻa Sīsū kae kei faihia mo keisi. Ko e ʻuhinga e faihia mo keisi, ko e ʻikai ke lau e Tohi Tapu pea moʻui ʻaki, ko e ʻikai ke taki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni e moʻui. Fakaʻamu he ʻaho ni, fai ʻetau tukupā ki he ʻEiki. Kapau ko koe ʻoku ke kei taʻu 12, you are not too young to accept Jesus, to follow Jesus. Kapau ko ha taha ia hena ʻoku taʻu 6, ʻikai ke kei siʻi koe ke ke tali ʻa Sīsū. Malava pē ke ke tali ʻa Sīsū, ho taʻu 6, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki ho fuʻu lahi. Faingamālie ko eni, kole atu ke mou angimui mai ki he lotu ko eni. Laumālie Māʻoniʻoni, tataki au ki hoʻo moʻoni. Tokoniʻi au ke u lau fakaʻaho hoʻo folofola, pea u moʻui ʻaki hoʻo folofola. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou au. Tokoniʻi au ke u fakaongoongo atu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he miniti kotoa pē. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, mautolu eni kuo mau fai ʻa e tukupā ke mau muimui kiate koe. Fakatapui makehe ʻemau moʻui, ke mau moʻui, ʻoua naʻa mau mate. Pule kakato ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Teʻeki ai ke tau hoko ki heʻetau himi fakaʻosi, fakaʻamu pē ke fakamanatu atu kiate kimoutolu, ko e Tohi Tapu, ko e meʻa ia te ne tauhi hoʻo moʻui. Lau fakaʻaho hoʻo Tohi Tapu, pea ke talangofua ki ai, pea te ne tauhi ai pē koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻAho pē ʻoku kamata ai ke ke fai ha kovi, pea ke fehuʻi kiate koe, ʻoku ou moʻui pe ʻoku ou mate. Pea kapau leva ʻoku ʻilo hifo ʻoku ke kei moʻui he kakano, kole kia Sīsū ke fai mo mate ho kakano, kae moʻui e laumālie. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, talamonū atu ki he feinga ako ʻo e taʻu fakaako ko eni. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai fakaʻosi he efiafi ni, ko e 575 himi, 575 ke tau hiva. ʻE taki atu au siʻa maama, ʻe taki au, ʻo fakapuli kiate au ʻa e hala, ʻe taki au. Ko e moʻui ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki ʻa e fononga. ne u lau pehē ʻi muʻa ke taki au? Talaʻehai ne u tuku ʻa e ʻOtua ke taki au? Fili ʻe au ʻa e hala te te foua, ʻoua ʻe manatu meʻa he taimi muʻa. Veesi fakaʻosi. Ko Fututaʻu mo Siotauhiofi ke taki au, ʻo huluhulu vaʻa hala kovi ke taki au. Talaʻehai te ke liʻaki ai, te ke aʻu taki he fonua lelei. Teʻeki ai ke fakahoko ʻetau kelesi, ʻoatu heni ʻa e fakaafe kiate kimoutolu kotoa pē kakai ʻo e fonua, ʻoku ʻi ai haʻamou fānau, nau ʻi he ngaahi kolisi, ʻoku ke fakaʻamu ke nau kau mai ki he ngaahi polokalama ʻa e Kautaha Lautohi Tapu. Fakahoko ia he taimi 3:30 ʻo e efiafi Falaite kotoa pē ʻi he holo ko ia ʻo e Tonga High School ʻi Nukuʻalofa. ʻAtā pē ia kia kimoutolu, ke kau mai hoʻomou fānau ʻi Tongatapu ni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi polokalama ia ʻoku fakahoko ʻi he ngaahi houa kai hoʻatā ko ia ʻo e ngaahi ʻapiako, ʻi he ngaahi kolisi takitaha. Kole atu pē ke mou fakafetuʻutaki mai ki he ʻōfisi ko ia ʻo e Kautaha Lautohi Tapu, ʻi he fika telefoni ko e 22291, pe ko e 772291, ke ʻilo ʻa e ngaahi taimi ko ia e polokalama ʻa e fānau. Ko e kamata eni ʻetau taʻu ngāue, tauange ki he ʻOtua ke ne tākiekina ʻa e meʻa kotoa pē. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ʻiate kimautolu ni kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻaupito, ko ʻene lava kakato ia ʻa e ouau malanga fakatapui pea mo hono tāpuakiʻi ʻa kinautolu kuo fili ʻe he kautaha Lautohi Tapu ke nau fua fatongia he taʻu ngāue ko eni pea mo hono kamataʻanga ia ʻo e ngāue ʻa e kautaha Lautohi Tapu ki he taʻu ngāue ko eni 2021. Pea mo e kaveinga ʻo e taʻu ngāue ko eni. Ke Ke ʻiloʻi ʻa Kalaisi, pea ʻai ke ʻiloa. Ko e kaveinga ʻa e kautaha Lautohi Tapu, Laumālie Māʻoniʻoni, tataki au ki hoʻo moʻoni. ʻA ia naʻe fakamafola hangatonu atu ia pea mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, Fasi-mo-e-Afe ʻa Tungi, ʻi he ʻaho Sāpate ko hono 7 ʻo e māhina ko Maʻasi. ʻOku fai pē fakatauange naʻe aʻu lelei atu ki he ngaahi loto fale hono kotoa pē ʻa e malanga naʻe fakamāfana pea mo fakalaumālie moʻoni ʻo e malanga ko eni. Ka toe fakalau atu pē ʻa e ngaahi polokalama, ʻa ia ko e hiva kamata, naʻe tataki atu ia he ʻapiako Tuʻuloa Uike Loutū, naʻe fakahoko atu ia ʻe Pastor Penisimani ʻAkauʻola-Tonga. Himi ʻuluaki, naʻe fakahoko ia ʻe ʻAkesa Felotuʻakitai, ko e palesiteni fakakātoa ʻo e fānau ako fefine ʻo e kautaha Lautohi Tapu 2021. Lotu kamata, naʻe fakahoko ia ʻe Sonatane Vahakolo, ko e palesiteni fakakātoa ia ʻa e fānau ako tangata ki he kautaha Lautohi Tapu 2021. Hoko ai ki he lotu ʻa e ʻEiki, pea pehē ki he lēsoni ʻuluaki, naʻe fakahoko atu ia ʻe Losaline Halaapiapi, ko e palesiteni ia ʻa e kautaha Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Hiva ʻuluaki, naʻe fakahoko ia he kautaha, he kulupu Lautohi Tapu ʻa e Tonga High School, pea pehē ki he kulupu Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Folofola hono ua, naʻe lau ia ʻe Tēvita Saints, ko e palesiteni ʻa e kautaha Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Tonga. Hiva hono ua, naʻe fakahoko ia he kulupu Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Tonga, pea pehē ki he folofola hono tolu, naʻe fakahoko atu ia ʻe Naʻavuna, ko e palesiteni ʻa e kulupu Lautohi Tapu ʻo e ako Tuʻuloa. Hiva hoko ki ai, ko e hiva ia ʻa e kulupu Lautohi Tapu ʻa e Kolisi Fakafaiako, pea pehē ki he kulupu Lautohi Tapu ʻa e ako Tuʻuloa. Lēsoni hono fā, naʻe fakahoko ia ʻe Viliami Noa, ko e palesiteni ia ʻa e kulupu Fekauau. Ui ʻo e hoko atu ai ki hono ui ko eni ʻo e kau maʻu lakanga, pea mo e kau faifatongia ia ʻo e kautaha kulupu Lautohi Tapu, naʻe fakahoko ia ʻe Fakavānoa, pea mo hono lotuʻi fakatapui kinautolu naʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Taufa Filiai. Ko e sea ia ʻo e poate kautaha Lautohi Tapu. Himi hono ua naʻe fakahoko ʻe Panepasa Toutai Telefoni, ko e palesiteni ia kautaha Lautohi Tapu Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakahoko leva ʻo e malanga, naʻe fakahoko pē ia he talēkita kautaha Lautohi Tapu, Pastor Penisimani Tonga. Himi tuku, naʻe fakahoko ia ʻe Heleni Vaiangina, ko e palesiteni kautaha Lautohi Tapu ʻo e TTI. Pea mo e kelesi, naʻe fakahoko pē ia he talēkita Penisimani Tonga. Pea mo e monūʻia, pea mo e fasi fakafonua. Ko e fakatauange naʻe tau ʻinasi kotoa pē he ngaahi malanga mālie, pea mo e akonaki naʻe fakahoko atu ki he faifekau, ki he toʻutupu, pea pehē e fakamālō kiate kimoutolu ʻi hoʻomou kei meʻa mai ki heʻetau ngaahi polokalama, naʻe ʻoatu hangatonu mei he 87.5, pea pehē e fakamālō ki he Tonga Vision, ʻi he live stream ʻi he lava ʻo fakaaʻu atu e ngaahi ʻata kiate kimoutolu kotoa pē ʻi ʻotu motu, pea pehē ki he ope, pea mo kitautolu hono kotoa pē. Ko e tau te tatau atu hē pea mei he falelotu Uēsiliana ʻo Fasi, tau fakafoki hē ʻetau polokalama ki he Vikilani House ke hoko atu ai ʻetau ngaahi fua fatongia he toenga ʻo e efiafi ko eni. Ko Lisiate Tanatohi pea pehē kia au ʻIlaisaane Puaʻa pea mei he falelotu Uēsiliana ʻo Fasi-mo-e-Afe ʻa Tungi. Mālō ʻaupito.